Bon nochi, bon nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta ahí directamente for di Stadion Antonio Trinidad pa nos bai hiba bo otro partido interesante awe tambe pa loke ta Kaya di Seis. Awe ta toca turno na ekipo di Vitesse y tambe ekipo di Flamingo. Ekipo di Vitesse ta bin di un victoria den nan prome partido contra Vespo, un victoria di dos pa uno den pito y ekipo di Flamingo tambe ta bin di un victoria interesante contra ekipo di Uruguay. Pues ya bo sa tur dos ekiponan ke tin tres punto, awe nan lo ta bin por la goma pa nan buska nan tres puntonan, pa asina bo por bisa prácticamente nan sigurá òf pa nan sinti nan den kaya kuater kaba. Ami ta Renny Winklaar, pa Bos di Boneiru nos ta ei awe pa hiba bo e narashon ku ta sona te den bo kurason. Awe tambe nos tin nos kompañero Ricky Martinez for di Kòrsou, e ta bai kompañá mi riba e parti den e parti di transmishon, e parti di komentario i asina pa nos hasi esaki interesante tambe pa tur nos oyente televidentesnan tantu na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Hulanda i tambe tur parti di mundu. Ricky, un felis bonochi. Reiner, un felis atardi, bonochi. Pa nos ta un placer i honor di ta huntu ku bo. Aruba, Kòrsou i Boneiru tambe un felis atardi anochi. Dushi pa ta na Boneiru, dushi pa ta huntu ku boso i dushi tambe pa nos por traha huntu bek komo den e parti di narashon di e partido aki. Un tremendo partido pa awenochi. Sigur sigur, bo ta na kas, bo ta na kas. Kaminda Ora tur kos ora a bo ta na kuminsá. Kòrsou, sí, ora bo ta na Kòrsou bo ta pafor di kas. Esaki ta Ricky Martinez huntu ku nos awe den nos transmishon atraves di Bos di Boneiru 94.7. Nos ta mira árbitonan presente, nan tei awe. Bo a ripará ku tur hende ta broma ku un t-shirt nan. Korekto. Sí. Kiko e t-shirt ta bisa? E t-shirt ta bisa stòp ku violensia, hunga ku pashon No ku agreshon. Esei ta un kampaña pa loke ku e Referee Department a bin kuné huntu ku FFB i tambe Kòrsou, no, Boneiru, sòri, i tambe último mi a wak un konferensia di prensa ku diputado Abraham tambe ta brasa esaki i e ta pidi pa hasié den tur deporte mes tambe. Ok, no, nos ta bai check, nos ta bai check wak of lo ta bon pa fanaticonan tambe cu carga e campaña aki y tin bia of lo ta great cu nan por busca e t-shirt acerca e e referee department wak cu bo por yega na un di e t-shirtnan aki interesante ya nos tur ta yuda promove pasion den futbol pero sin agresion. Asina ta? Korekto. Stop ku violensia, anto nos ta bisa hunga ku pasion, no ku agresion. E dos ekiponan a subi tereno. E ekipo di Vitesse awe bisti na berde ku blanku nan uniform tradishonal òf e koló tradishonal di Vitesse i Flamingo ku nan uniform oraño ku pretu, e oraño ku ta representá Flamingo. Nos ta bai pa himno. Asina bo skucha himno nashonal di Boneiru. I nos ta shete ora en punto pa kuminsá ku e partido. Korekto, nèt na tempu, hopi bon na tempu. I nos tin tambe pa awenochi, bo sa nos mira tur kos, tur loke ku nos mester bai mira, nos ta mir'é via di e plataformanan di Voz di Boneiru i tambe bo por siguié na nobenta 90.4.7 aki na Boneiru i bo mester bo mester sa hopi hende riba Facebook, YouTube di Voz di Boneiru, bo mester semper ta dushi pa nos traha huntu. E uniform aki ta un uniform ku parse e ekipo na Holanda, no? A Feyenoord bo ke bisa? Ok, si. Nos tin alineashon di e dos ekiponan. Nos ta kuminsá ku esun di Vitesse. Vitesse ta sali awe den gol ku Letterboer. Nan ta bai defendé awe ku Pantoflet, Pempeng Pantoflet, Nathan Emerenciana, Rubison German i Sprokkel. Esei ta liña defensivo pa loke ta Vitesse. Den liña di mediokampo nan ta bai, nos mira nan ta bai tin un mediokampo di sinku hungador ku ta Papa Isenia, Barry Sonnenschein, Pedro Rodriguez, Taimir Alexander i tambe Beckman. I nan ta bai ataká ku e hungador Ajax Anthony. Esei ta un sena ku ta kuminsá pa ekipo di Vitesse i pa ekipo di Flamingo awe ta bai kuminsá e hungador ku ta Joel Reina den gol. Nan ta bai defendé awe ku Macho Yanga Terence Trinidad, nan tin Clemencia tambe y Meyer, esey ta e parti di defensa di ekipo di Flamingo y nan ta bay hunga awe den bolante, nan tin Vlijt to cu Kevin Sonet y tambe Ashar Bernardes. Ta Shai, no? Sí. Shai Bernardes. Ashar. Esaki Shai Ashar. te, Ash- ah, Shai ta e ruman homber. Ok, Ashar Bernardes. Nos tin tambe. I tambe nos tin uh, Frejan Mitchell hunto ku Aquino Sicilia. I den e parti ofensivo nos tin Chap Francinet. Awe ta dos hungador nobo nos ta mira den Correcto. alineacion di ekipo di Flamingo. Francinet ta un hungador cu ta bini for di un cena di Dominguito. Un caminda cu Ashar tambe a cuminsa un par di tempo medita despues a bay Young Holland. Nos ta bisa bo cu Francinet ta un bon hungador den parti dilanti tambe, den parti di punta. E loke ta bon den dje e ta den kabes i tambe e ta fuerte riba pia. Mesun kos ku Ashar, Ashar ku tur su edatnan ku e tin bo ta haña ku e ta parti bala hopi bon. Anto esei mi ta tuma nota di dje hungando ainda meimei di muchanan mas yòn Reni aya na Kòrsou den Orlando. Korekto. Nos tin ku bisa bo e ekipo di Flamingo ta sali manda sùit i Vitesse ta bai manda direkshon nort aki den Stadion Antonio Trinidad. Tur dos ekipo ta bin pa buska tres puntonan pasobra ta importante pa nan tres punto por duna nan e siguransia pa ta den kaya kuater. Pitaso, bala kuminsá lora aki den Stadion Antonio Trinidad. Riba e pida e mitar tereno defendé pa ekipo di Flamingo. E parti defensivo Trinidad ta entregá e bala na Macho Yanga. Mas dilanti nan ta haña Frejen. Frejen, nan ta pusha Frejen, arbitro ta pita, sí, klaro, tiro liber na fabor di ekipo di I nan ku bo ta mira ku Flamingo. Pempen a drenta bastante tiki fuerte riba dje, pero arbitro ta riba e hungada. Korekto. E bala ta resulta serka Alexander. Alexander tocando pa atras. E ta haña Robinson. Vitesse tocando den nan territorio. Riba otro un banda. Saliendo. Ta Sprokkel. E ta perde bala. Arbitro ta pita. Arbitro ta pita rapidamente un tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Ta un pushamentu den lombe ei, bo sa, Remy? Sí, mi kere nan a pusha Sí, e sí. hungador Barry Sonnenschein. Korekto. E bala ta den parti defensivo serka Nathan Merenciana tocando kortico ku Letterboer ku ta abriel na banda riba e banda robes nan ta haña Robinson. Robinson German ta filtra e bala dilanti ta yega serka e hungador Sprokkel subiendo Sprokkel e tin ku laga e bala bai ta tarda un poko e ta pusha el e bon den buraku pa Barry bek pa Sprokkel atakando Vitesse e hungador ku ta Meyer ta sla i saka e bala. E bala ta dal den pia di Sprokkel i se ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Flamingo. I nan bo mira ku e hungadónan di Vitesse a purba tòg di por gana un tiro di skina pero esei no a logra no. E bala ta yega serka diesnuebe, normal esun ku esun seis nuebe. Bala ta resulta un tiro di Kevin Sonet. Ta pasa riba e lata, e palu drumi esun horizontal. Esei ta un tiro ku nos por bisa sin direkshon. Saka di gol pa ekipo di Vitesse. Ya nos tin dos minuut di wega. Dos minuut di wega e partido ta empatá na zero. Empatá na zero. E ta spera un saludo pa Rey Fini. E ta spera ke ta komprende handschrift di e dokter ku ta skirbi. E bala bek den tereno, den teritorio di Vitesse, ta sali na banda, sake di banda. Un saludo pa Broertje Reines, aya na Kòrsou, klabá. Klabá e ta na Bos di Boneiru, sigur sigur pa e sigui e partido. Awe Kòrsou ta kompleto pasobra nan ke sigui kiko Ashar ku Francinet ta bai hasi pa Flamingo i mi sa un saludo pa Christy Davila mi ta kere pa motibu di trabou mi no ta na Boneiru pero e di pa final e te awor mi a bisa bo ke men ku Flamingo ta bai final anto. Atacando ekipo di Vitesse perdiendo e bala. E bala ta resulta cerca Bernardes ta toca el mesora pa tras pa Yanga. Macho Yanga di taconcito e ta pone bala pa Clemencia mesora pa Trinidad. Trinidad cortico mei mei pa e hungador cu ta Vleit. Vleit su pase bon pa Kevin. Kevin ta avansa. Su pase ta largo buscando Freidjen. Michel, Michel riba e banda robes ta domina. E ta wanta un rato kidou cune pasobra su nivel ta mucho alto pa un bala na Boneiru segun e mes a bisa pero e ta perde bala na e momentonan aki. E ta bringele, e ta bringe pero e ta perde. Awor ta Vitesse. E bala ta cerca e hungador Pempen. Cambio completo. E ta resulta cerca e hungador Alexander. Ta cap lora bunita. E tin cu laga e bala bay. No tarda mucho. Su pase ta lora sali na banda. Saque di banda pa equipo di Flamingo. Cero pa Flamingo, cero pa Vitesse den parti defensivo. E bala ta cerca Clemencia. E ta haña Yanga. Macho Yanga ta domina. E ta saliendo riba e banda robes buscando Freja Michel cu ta purba na sali for di Pempen. E no ta logra. Pero e ta haña un saque di banda na su fabor. Cuater minuut nos hungando. E arbitro principal awe ta Melan, no? Si awe ta Melan, nos tin na un di otro un banda, na un dje banda nan e banda number ku nan ta bisa Ferson Melan. Si, Ferson Melan ta e arbitro principal. Y otro un banda e linesman number uno, nan ta bisa esun ku ta dilanti e tribuna principal, ta Prikichi, ku ta Brian Virgini. Anto riba e otro un banda nos tin Casey Coffey. Bala frita mei mei den medio campo. Alexander tocando pa tras pa Robinson. Vitesse ta bay den un plan di atake riba e banda robes cu Sprockel. Back pa Robinson. German. German ta trece tranquilidad. E ta cambia awor. E ta haya Nathan. Emerenciana un poco dilanti pa e hungador Rodriguez. A biende cu Pempen. Pempen ta lope dilanti buscando kinan e hungador Papa Isenia. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Empatá na sero, nos tin sinku minuut di wega. Sinku minuut di wega, Papa Isenia ta tras e bala. Papa Isenia su toke ta pa Nathan Emerenciana. Mesora riba e banda robes e ta haña German ku ta toke li dilanti pa Rodriguez. Pedro Rodriguez poniendo e banda pa Alexander. Bek pa Pedro. Den medio campo Vitesse tocando. Pedro ta lop dilanti poniendo Berry. Berry na careda. Berry riba e banda rubes ta taha e bala y tin un hungador cu ta rechasa cu ta mei. Arbitro a pita aki. Arbitro a pita kila bira un sake di banda na fabor dje ekipo di Vitesse. Mientras e oloshi ta cana tik tak tik tak tik tak nos tin seis minuut di wega. Empata na sero y bo ta sigui nos atraves di Bos di Boneiru. 94.7 Zonneschijn Berry entregando na Beckman mas patras pa Nathan Emerenciana den circulo central e ta abriendo ta tarda un poco ke bala tin cu laga e bay e Pempen ta pidi e bala Pempen ta caba e meimei e ta buscando Berry Berry ta domina cu trankilidad e ta habri e ta buscando un compañe toke bunita pa Papa Eisenia Papa ta dale den curpa di Yanga arbitro ta pita no arbitro no ta pita y Awor e ritmo ta pa ekipo di Flamingo. Esaki ta kon yama e? Francinet no? Si, Francinet. Francinet e hungador ku ta tin e bal, e bal ta resulta serka Letterboer, e portero di Vitesse. I mientras arbitro a wanta e wega un ratu pa atende ku Papa Isenia. Awor den un gada Renny, Papa Isenia a Haña un trapá nèt na rant di su ènkel, pero e árbitro no a logra mir'é pasobra ora e hungada e hungadó a slide, el a kue su ènkel pero e árbitro no por mir'é. Anto nan ta ya, nan a bisa ku ta bala el a lag'é bai, pero papa a lanta hopi lié si komo un sla duru, manera ku manera el a grita. Papa ta bèk riba pia, hungada di fair play. Bala ta bek den wega serka Letterboer. Letterboer pa Beckman. Beckman den medio campo. E ta buscando un compañero. E ta bira riba e banda derecho. E ta haña Nathan. Nathan ta bai ke pase filtra. Domina pa Frejen di Flamingo. Buscando Bernardo. Back pa Frejen. Frejen ta entrega e bala. Cortico. Mucho cortico. E hungador ta den posicion delanta. E hungador ta den posicion delanta. E bala sali rapido. Papi Sene cu pase largo. Joel Reina tin e bala den su gobi. E ta saca rapidamente pa Trinidad. Cu ta buscando Yanga, Cortico pa Vleit. Vleit ta tarda, e ta perde bala, pero e ta gané mei mei un, e ta kita di dos, nan ta tubé. Nan ta pidi karchi, pero e arbitro ta pordona. Tiro liber pa ekipo di Flamingo, nos tin ocho minuut. Anto Rey, como mira prome ocho minuutnan di wega? Bon, e wega ta hopi balansá. Awor e Rene a bisa ku esun ku ta bini di Kòrsou e ta bini pa e final. Pero e dos ekiponan aki ta e dos potensialnan ku por bai final. Kontra di unu ku ya, bo por bisa e ta den teoretikamente den final kaba ku ta Real Rincon. E bala ta serka Letterboer. Informashon ku bo por konfia di Rey Finis den nos caseta di transmision ora cu hungador saliendo riba e banda robes pa Vitesse Sprockel mei mei pa Barry Barry ta bira e ta buscando un compañero e no ta ñe ainda e ta bira e ta wanta un rato e ta bay bek riba links e ta topa Alexander Alexander tin espacio e ta bay dale bala bon pa Papa Isenia drentando Yanga akinan Papa Yanga ta gana e bala arbitro ta pita Tiro liber pa Papa Isenia. Bia pasá e promé wek di Flamingo bo por a mira ku Yanga tabata hunga den spits, awe e ta den defensa, awe ta number sinku. Sí, di mes manera nos a bisa bo, Yanga bo por us'é na diferente posishon, di dependé ta ku kontra ken si, no? Korekto. Awe e nan a opta pa Yanga ta den parti defensivo mirando ku Papa Isenia Ta basta perfil riba di banda ku Yanga ta defendé. Barry Sonnenschein pa Frances. Nan ta slice kitando e bala. E bala ta yega serka Meyer di Flamingo den parti defensivo. E ta toke un poko dilanti. Einan nan ta hañando e hungador Aquino. Aquino ta bai di atake. No, e ta opta pa bin bek den defensa. Rechaso ta bini. Hugada basta fuerte di Ajax riba e hungador Trinidad ta bini. Tiro liber na fabor di ekipo di Flamingo. Einan bo ta mira kon e hungadó ku ta Ajax a slice einan di un manera ku e árbitro, mi por bisa e árbitro a pordon'é pa dun'é fe trempan un karchi, pero e árbitro te ainda tin un dominio riba e partido. Nos ta tumando nota tambe ku tur dos ekipo ta riba un speed hopi haltu, nan ta kuminsá e partido aki i ya, ban mira kiko e partido aki lo bai dura durante di e 90 minuut. Awor ki nos ta hungando kasi diesun minuut, empatá na sero, sero pa Vitesse, sero pa Flamingo. Yanga riba e banda robes tocando, buscando Sonet, hañando Frejen, Frejen ta perde bala pero ta yega cerca Yanga, Yanga ta dale dilanti den circulo central e bala ta bons yega cerca hungador cu ta Sprockel, mesora ta haña Zonneschijn. Barry ta bira, e ta pone bala riba su pia robes, e ta bira bai riba e banda drechi, e ta haña Nathan den parti defensivo di Vitesse, e ta cambi'é pa Robinson, Robinson dilanti pa Beckman, Beckman den medio campo, e ta ponele mas dilanti pa Alexander, Alexander bek pa Beckman, Beckman ta perde bala akinan pero atento e mucha homber Alexander ta drenta, e ta bringa e bala pero akinan e ta lanta un pia, arbitro ta pita. Jugada un poco fuerte di Meyer, pero e hungador Alexander. Ta hopi, e ta hopi awe Alexander ta ta hoy. Mira, salté. Sí, el a salté bon. Bula haltu. Sí. Esei ta e hungador ku nan ta yama Taimir Alexander. Tiro liber pa ekipo di Vitesse, empatá na sero, 11 yegando 12 minuut aki den Stadion Antonio Trinidad. Nos ta den kaya 6 di Campeonato di Boneiru, Federacion di Futbol di Boneiru, FFB. Saludo pa Luti Valentin y tambe pa Steven Sicilia. Enter FFB. Pakete. Sí, enter staff di FFB. Tras e bala, e bala cruza den area mucho largo. E ta cai cerca e hungador Pem Peng. Ta domina. E tin Meyer, ta sali for di Meyer. Meyer ta bai, ta cruza. Portero Joel ta slice, ta drumi ke bala bunita. E ta drumi ke bala bunita. E ta bai per. I e ta pere duru te den tereno di Vitesse. E bala ta bai bounce yega te serka e portero. Ki nodi e portero tin di. I bo ta mira ku Frazier ta bisa ki nodi bo tin ku pere largo asina hinke half ball pa nos pa nos por hañ'elo. E bala ta serka Nathan den parti defensivo di Vitesse ta entreg'é na su portero Letterboer. Letterboer pa Robinson German. E ta entreg'é na Pedro Rodriguez. Pedro hisando kara wak. E ta sigui avansá. E ta entreg'é na Barry. Barry ta para un ratu. Nan ta buskando Papa. Nan no ta haña Papa. Nan no ta haña Papa. Nan haña Beckman. Beckman pa Ajax. Ajax ta bira riba su pia drechi kòrtiku pa Papa. Awor si nan haña Papa. Papa chinga laga chinga ke bala ta pèrdele ku Frejen. Mesora pa Sonet. Sonet pa Vlei buskando Frejen. E pase muchu lihe. Pèmpèn ta gana e bala. Pèmpèn ta pèrdè e bala. E bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Flamingo. 13 minüt. Empatá na zero. E bala bèk den tereno serka Sonet. Sonet pa Yanga. Yanga ta rement'é dilanti. E ta kai serka Nathan. Kòrtiku pa Beckman pero hinkando pie nan ta e hungador Francinet. Francinet na suela. Karchi ta kai pa Beckman aki. Karchi hel pa Beckman. Riba hungada ke lo hunga e hungador ku e hungador tin un nomber. Si, e tin ku saka e karchi. Chap. Si, Chap. Nan ta yama Francinet Chap. Korekto. Esa e no mi kaya. Areni, bo ta haña, bo ta haña ku e mester saka karchi kinan, pasobra si no e ta e wega por sali for e man. E tene bon kontrolá, el a laga un par di kos bai, pero esaki e mester a sak'el pa trankilisá e wega. Korekto. Tiro liber pa Flamingo. Kevin Sonet ta cruza e bala na rand di area, e bala ta bounce bin cay cerca Vleit, Vleit ta domina e bala, e ta bay suela, arbitro ta pitele, tiro liber na favor di Flamingo. Jeffert Vleit tras e bala, Bernardes mesora pa Kevin Sonet, Kevin ta buta e bala Buscando Bernardes. Bernardes back pa Kevin. Kevin ta perde bala cu Pedro Rodriguez cu ta bay di atake atacando equipo di Vitesse riba e banda drechi subiendo Pedro Rodriguez. E ta entregele no! E bala worde bunita kita pa Kevin. Awor ta Flamingo. Den e transicion e cruce di Yanga ta malo. E ta cay cerca Beckman. E ta lagele kinan pa Van der Vliet rentando Kevin bunita ta kita e bala. E ta cay bet cerca Pedro. Awor ta Vlei, e bala ta resulta serka Vlei, Vlei ta tok'é kòrtiku pa Frazier, Flamingo ta bai di atake, Flamingo ta pone Yanga na kareda, Yanga ta yanga ku e bala e ta krusa, drentando e bala ta dal un hungador duru den su kara ku ta Nathan Emerenciano. Nathan kier a manera su manera di kòp e bala pero el a risibí e bala den su kara kompleto, anto esei ban mira kiko Dios laga ku ta djis un sla Ku ta nada grave ku a pasa ele. Sí, mi ta kere einan el a drenta pa bini, e verwachta e No. cosa ei no. No, e no verwacht. La hende di golpe riba su cara. Jan a tin dos cru bai e ta bai na e ta crusa malu. Bo bo bisa. Ya, ku bo dale den bo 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 crus'é banda den un adó, bo crus'é riba un adó. E promé el a fay'é malu, awor aki e ta dale den Nathan. Den Nathan, el a haña un tiro di skina si, el a haña un tiro di Sí, skina. ese esei si, esei Sí, si. el a haña un tiro di skina, el a bira un tiro di skina, nan ta bezig, nan ta atendiendo ku Nate. Awor Renny, e hungada kaminda Pedro ta kana bin ke bala ei, kiko abo lo hasi, abo of Rey, ki ki boso lo hasi ke bala ei? Wak, konosiendo Pedro Rodriguez, Pedro tin un bon sla i bala, e ta sigur. Loke pasa ku Pedro hoy, e no ta tin kompañé. Anto el a bai opta, el a mira nèt e hungador ta biniendo, el a bai purba na un gele mas fásil. Pedro ta un hungador ku su pasenan e ta filtra un bala hopi bon. Anto einan ora el a kore pasobra te a gana e bala, ora el ta bini e no ta tin kompañé, e mester a wanta. Pero si ta ta un hungador ku speed, ku ta kore hopi, mi ta kere el ta tin hopi espasio pa el a sigui move bin riba e banda. Pero e por a solushoné ma pasa e bala dilanti p'e hungadó mes ku ku ta avansando. Warda un tiki mas, laga e hungadó pasa p'e dun'é mas dilanti. Korekto. Esei ami ta ta pensa, pasobra mi ta bèk e bala, mi ta bai dilanti, mi ta bayendo dilanti, podisé ora ku nan hink'é en buraku, e mes por pone haña riba e ala limpi limpi aki. Ya. Saliendo ekipo di Vitesse riba e banda robes. Ajax ta entrega e bala kinan e hungador e rechaso di defensa ta bini Meijer atento. Sake di banda pa Vitesse, nos ta hungando diesshete minuut mas 30 seconde, e partido ta empata na zero. Esei ta spesial pa nos oyentesnan ku ta sigui nos atraves di 94.7. Nan ta hopi. Kon paralisá nos tin Boneiru, Aruba i Kòrsou. Korekto, korekto. Tur manera riba tur plataforma nan ta ei ta sigui nos awenochi. Si bo ripará bon, wak wak kuantu yu i Kòrsou nos tin riba tereno awe. Hopi, ando hopi, hopi yu i Kòrsou nos tin. Atakando Flamingo. E bala a butá pa Freygen ora ku Francinet a purba na tira. E ta dale den brek, e bala dominá akinan pa Trinidad, e ta entreg'é mesora na Yanga. Yanga ta abriendo, pase butá bon pa Freygen. Freygen, Freygen ke bala. Freygen ta lag'é pa Yanga. Yanga ta pasa meimei dos un otro, no, trempan, pèn pèn na suela ta kita e bala. Un gata kaminda e hungadó Yanga a bai purba algu ei, anto el a mira ku tur kos a sera, el di laga mi laga mi gana un sake di banda no. Au. Un tiro liber. E e slide nan e hungadónan di Vitesse mester wak bon pasobra karchi por kousa nan den di dos tempu. Bo sa, no a ripará ku ta tur dos banda ta slice. Sí, sí, fuerte, sí. E bala ta serka Vlei, tokando patras pa Clemencia. Mei mei, paso nèt di takoncito bon pa Trinidad ku ta bai fidal e bala. No, e ta entreg'é na Papi Sene ku un pase, tiro di distansha! Hè! Pero hè ta den wega. Esei, esei ta algu, esei ta algu, e ta sorprendé un keeper, bo sa, no? Den e kaso Sí. aki. Awor lei mi konta bo un kos, papi Ashar a anotá un gol riba mi asina for di for di kaminda e arbitro ta einan, mi tabata afó. Den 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 sirkulo. Sí. Ya, oké. Ta men e kos ei si bo no ta atento bo ta haña bo. Papi Sene den atake, tres hungador riba dje, pase bon pa Perry. Perry ta den area grandi pa Vitesse. Nos wak e Perry ta haci, ta bay tira pero yegando na tempo ta Trinidad. Awor ta Yanga ke bala. Yanga ta subiendo riba e banda robes, su pase ta dale den culpa di Beckman, sake di banda pa Flamingo. Zero pa Flamingo, zero pa Vitesse, e spita hopi alto. Y entrada nan, bo sa, ba ripara si con entrada di cada un Tur ta, dos, no? tur dos banda, tur dos banda ta basta Ta fuerte. p'esei e ref e wor aki mester duna kachi riba kada un de tackle nan i bo ta mira kon nan ta stop. E mester par'é, si no e ta Pero bira mas e fuerte ora Rey, pa ora. ami ta hañando e slicementu ta fuerte, pero e ta parti wega. Sí, I e ta nan ta parti haciendo, wega, nan ta ma kitando e pero bala limpi, sí, eh. sí, E ta ya. tocando e bala limpi, te ainda. E Sí, bala ta nan cerca, fuerte sí, sí, e Rey. bala ta Beckman. E ta cerca Papa. Papa! Nan ta drenta fuerte riba Pepe. Awor ta Alexander. E rechazo ta bini, arbitro ta pita. Awor Karchi ta bai kai pa Yanga. Karchi ta bai kai pa Yanga. E di dos karchi el, awor ta pa Flamingo. Un pa Flamingo, un pa Vitesse. Beckman haña unu, awor aki ta Yanga haña Awor unu. aki Yanga mo permiti e di dos. No ta Sí. komprende. Awor aki e mester un a limpi. Mester. Si no, e ta fo. Tremendo. Nos ta hungando 20 minuut, 21 minuut di wega. E partido ta empatá na sero. Tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Hunga ku pashon. Esei ta e lema, hunga ku pashon. Stop ku agreshon. Stop ku agreshon. Sí, sí, sí. Stop ku violensia. Manera e dos ekiponan aki ta nan a ranka sali ku hopi pashon ah, hungando kasi 22 minuut, empatá na sero, pero hopi pashon, anto sportief te ainda, Dios laga e sigui asina i termina asina. Clemencia ta saliendo riba e banda derecho, su pase dilanti buscando Bernardes. Bernardes ta purbando na filtra e bala pero e ta sali na banda. Awor den parti defensivo Vitesse hunto cu German ke bala, bon pa Barry. Barry den medio campo e ta wanta un rato e ta sali for di vleit, e ta bringa e bala cu vleit, e ta keda ke bala, e ta filtr'el dilanti, Meyer ta gana e bala pa Flamingo, e ta resulta bek cerca Meyer tocando e patras pa Clemencia, e ta haña Trinidad, Trinidad entregando e bala na vleit, bek pa Clemencia, Clemencia ta entreg'el na vleit. Vlijt ta buskando un kompañé. E no tin kompañé. Ta bai dal e pase largu dilanti, kambiando di panorama. E kabesá pa Pènpèn. E bala ta bons kai serka Papa Isenia. E ta entreg'é bèk na Pènpèn. Pènpèn riba e banda drechi ku un pase largu dilanti buskando Ajax. Ajax ta dominá ku kalidat pero einan Macho ta ei. Macho ta gana e bala limpi limpi for di Ajax. E ta entreg'é mesora na Freidjen. Freidjen ta bai laga Papa. Freidjen ta purba na bai laga e hungadó Pènpèn pero e bala ta sali na banda. No! El a keda ku e bala den tereno i el a bira tiru di skina na fabor di ekipo di Flamingo. Esaki ta di tres tiro di skina ku Flamingo a haña. Anto mi por bisa ku esei ta indikando kon nan ta yegando na e arko di Vitesse. Ma ku bo mira Vitesse yega mas serka e gol si, Vitesse yega hopi mas serka e gol si ku Flamingo a yega na gol di Vitesse. Ke men di te ainda nan no a yega èk serka serka, nan a keda riba e halanan so. Nos tin 23 minuut, tiro di skina pa Flamingo, e partido empatá na sero, e cruce den área y cabezazo de defensa. Eh, gina nos ta mira un jugador ta drenta, ta cabeza, pero e peliger ta ketu bai, ora cu un tiro ta bin di distancia di Aquino. Aquino, sí. Bandera bai laire, casi casi ta bon traha. Offside. Shishon adelantá, hungando aktualmente 23 minuut, kasi 24 minuut e partido empatá na sero. Vitesse sero, Flamingo sero, aki na stadion na Rincon. Aquino pa Vleit. Vleit pa Bernardo den sirkulo sentral. E ta purba na bai laga Pedro, pero e ta entregá e bala na Yanga. Yanga ta bai mei mei pa Vleit. Vleit ta purba na dominá un bringando e bala ku Berry. Berry ta gana e bala e ta lag'el pa Alexander. Alexander tokando patras pa Robinson. Robinson ta haña Beckman. Beckman ta bira kara. E ta hañando Berry. Berry ta un poko riba e banda robes. E ta bai bek patras pa e hungador no Pedro. Den parti medio campo Pedro Rodriguez. Kidou ku Pedro. E ta e tin e pasenan, e tin e sla di bala, e ta buskando papa. Yanga ta hinka pia. E ta hañando, no, Soneta no ta logra gana e bala. Berry si ta gana e bala. E ta entreg'é mesora na Beckman. Vitesse den un plan di atake awor. Vitesse ku dos hungador. Ber, Beckman ku dos hungador, pero e ta opta pa bai pa Robinson. E ta entreg'é bek na Beckman. Beckman ta kita un, Beckman ta kita e di dos. E ta sigui bai, e tin espasio, e ta entreg'é na Papa. Papa tin ke bon den buraku pa Jackson ta tira! Joel ta traka e bala! Un tremendo atake di e ekipo di Vitesse na e parti iskierda. Kaminda Papa ta hink'é akinan pa Alexander, despues pa bin pa Ajax, pero ekipo Reina ta tei tapando su palu korekto. Korekto. Sigur sigur. Tiro di skina pa ekipo di Vitesse. Nos ta hungando 25 minuut di wega. Empata na sero. Empata na sero. Un tiro di skina pa Vitesse buscando e prome gol. E bala cruza riba e step di penalti. Cabezazo di defensa. E bala ta bounce cai cerca. E jugador Aquino ta drenta poco fuerte riba Pedro. E ta bira tiro liber, anto e tiro liber aki bo tin tene kuenta ku bo tin Pedro Rodriguez ku tin un bon slai bala, bo tin Papa Isenia ku bo tin ku tene semper bai kuenta kuné paso e ta plasa e bala tambe bon den un huki. Esei ta sigur dos di e hungadornan ku ami konosé ku ta fèrfelu den tiro liber. Ya, korekto. Awor aki bo ta mira papinan, Pedro y Pempen tambe. Bo a mira ta kua, pero mi ta kere bal aki e maestro ta bai su tras. E maestro ku ta Papi Isenia. Papa Isenia, tene kuenta, pia robes di Papa Isenia, pitaso di Melan. Wantando, biniendo, ta Pempen ku tiro! Prome bia la dale den barera. E di dos bia. Hopi na banda. No, Sin kompas. A duna Pempen oportunidad pa tirele. Ami lo bai con Pedro. Digo paso Pedro tin un bon slai bala. Correcto. A ne posicion ei ta bala di Pedro. Cu mi conoce. Pempen tampoco ta malo. Mientras Chap ta bringando ke bala arbitro ta pita na su fabor. I bo mira ku Pènpèn a keda tene Fransinet i strobele ku Fransinet no por bira. Esei el a el a el a logra anto pa para e wega, para e wega, pa gewoon pa reset e wega pa nan kuminsá bèk. Robinson den parti defensivo, tocando cu Nathan de Merenciana, saliendo Vitesse. Nathan ta wanta un rato, entregando e bala na Pempen. Pempen, Pempen, trankilidad di Pempen. Awor ta bai ke pase largo buscando e cabezazo di e defensa ta di Trinidad. E ta cay cerca Aquino. Aquino ta purba na bai. E ta dal e bala den e e Jugador Sprockel, pero akinan Bernardes ke bala bon pa Chap, Chap ta buscando Aquino, Chap ta bay purba, Chap ta tira! Y si bo tuma nota awor ei den hungada den atake di e ekipo di Vitesse, nan haci un switch pa loke ta Ajax y tambe Alexandra, Alexandra bin meimei, anto Ajax a bin bek pa bay na na liña pero awor ki nan a pone bek normal pero Francina tambe un tiro cu a sali hopi desvia awor ei. ku su pia links. Y e bala ta sigui drai riba e yerba artificial. Nos ta un 28 minuut empatá na zero. Nathan e Veneciana den defensa pa Vitesse. E ta subi, e ta sigui cana. E ta dal e bala dilanti buscando Papi Senia, pero e bala ta dal na cabes di Freja. E ta bira saque di banda na favor di Vitesse. E ekipo di Vitesse tin un tiro di skina, e ekipo di Flamengo tin tres tiro di skina. Nos durante e partido aki, llegando 28 minuut, empatá na sero. Dos karchiel, un pa ekipo di Vitesse, un pa ekipo di Flamingo. Yanga di Flamingo a risibí na di 21 minuut i tambe e hungadó Beckman na di 13 minuut. Sake di banda pa Flamingo. Bala saka, Leit, Yanga ta sali bon for di Barry, e ta purba na entrega e bala na Fraser, pero e ta dale den curpa di Papa Isenia. Sake di banda un bia mas pa Flamingo, Atletico Flamingo. Tira un bista den tribune, bo mira manera tres Flamingo ta bula den den tribune sin daki. Bo sa wana? Bo sa por mi. Papa Isenia na tu be tiro liber. Wel, Tiro liber dudoso. sí. E árbitro a mira loke ku nos no ta mira, wanneer nos a bisa semper. E fake nan ei nos tin ku wak nan bon. E árbitro a mir'é super bon. Papa, papa keda wak den nos direkshon. Paso nan tin un hel kaba e ta busk'é dun'é di dos hel no. Tambe ta taktika di hungadó di wega. Nathan na banda pa Pempen. Pempen, mei mei, filtrando e bala bon pa Barry. Barry ta poniendo papa na careda de area. Joel ta yega na tempo. Joel ta yega na tempo. E ta haña e hungador Yanga. Yanga su pase bon pa Chap. Chap, cortico pa Bernardes. Buscando e pase mucho skerpi te den man dje portero Letterboer cu ta entrega el mesora na Barry Sonnenschein. Barry Sonnenschein riba su pia robes e ta bai pa Sprockel. Sprockel ta tok'el pa tras pa Robinson. Robinson ta haña Beckman. Beckman tin espasio den su mes teritorio. Ta bai riba e banda drechi e ta haña Pempen. Pempen ta dominá. Pempen ta warda un ratu. E ta entreg'el e bek na Beckman. Beckman den su banda tin Pedro pero e ta ninga Pedro e bala e ta bai pa e hungador Papa drentando einan Ajax. Ajax tin e bala. E bala ta dal den man di Clemencia. Arbitro ta pita si tiro liber. E bala dal den man di Clemencia. Korekto. Awor ei bo ta mirando ku e ekipo di Flamingo ta tin dos hungador ta kalentando na liña. Ke men na Flamingo no ta bai tolera nada awe nochi, sigur den e partido aki. Tiro liber. Tiro liber pa e ekipo, tiro liber direct no. So e tabata un handsbal. Korekto, korekto. I nos ta mira e awe coach ku ta Anita. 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 Nos sa ku e ta wak anto den di dos tempu lo e drenta bek manera el a hasi kontra Uruguay. El a coach i el a drenta. Mi ta kere el a kibra Anto- no, e falta un record pa kibra ainda si. So e nada I su no, i su nomber ta riba planilla. Si, si. Su nomber ta riba planilla como number 10. Ke E men mester bot'é no. E pa, mester no, bot'é. como hunga, como suplente. Ke men e ora ei, e intencion por ta ei. E por drenta anytime. Si. Si wega ta, si nan ta gana en di mester drenta. Ku nan ta empatá o perdí e ta drenta hasi un kos. Esei si mi ta kere. Nos tin Pedro Rodriguez atras e bala. Anto nos tin Jinga Laga Jinga, Papa Isenia tambe. tras di e bal. Un barera formá di unu, dos, tres, kuater hòmber. Papa ta bin, Papa ta tira den man di Joel. Joel ta ku e bal i tene masha duru mes. Paso Ajax ta kore yega así riba dje. Paso normalmente Joel sa tin problema ku e tironan Sí, di eh. ora. E bala ta bons yega di dos bia mi ta mira Joel ta Pero un bala ta den man di otro un keeper. Sí, dos Keeper pa bia. keeper. Sí. Manera bo ta, manera bo ta mira Renny, ami ta haña e tiro libernan leu asina ei. E ta difícil pa bai riba gol, difícil, difícil pa bo tir'é te den gol. E ta sosodé sporadis, ma pero bo tin ku krea otro kos ku tironan mas leu asina. Banda e media luna ei bo ta mand'é. Chap ke bala ta perde bala ku Robinson. Mas dilanti pa Alexander ku ta bringando e bala ku Vlei. Alexander ta pira bai laga Vlei pero Vlei ta yega na tempo. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Vitesse. Mesora e bala saka Ajax e hortico pa Pedro ta perde bala. Akinan Barry ta gan'é ta entreg'é na Papa Isenia. Papa ta Papa ta hasi kenshi e ta kambia bala kompletamente pa Alexander ta domina bunita pero Pa medio di Flamingo sali ku e bala awe aki no ta bira pa bai laga Sprockel pero e bala ta sali na banda na fabor di Vitesse ku ta empatá na sero. 33 minuut e dat homber nos tungando. Robinson ta dominá den e parti defensivo. Robinson Robinson pa Beckman, bek pa Robinson. E ta bien na banda ku Sprockel riba e banda robes ainda atakando Vitesse riba e banda robes ku Sprockel. E ta bai bek patras pa Beckman. E ta entreg'el na Alexander. Alexander ta bira kara. E ta lag'el pa Beckman. Beckman ta bai den atake. E ta buskando Ajax. E ta kai bek serka Beckman. E ta entreg'el na Ajax. Koriendo Ajax. Ajax ta wak. Ajax ta kap. Ajax ta bai. Ajax ta saka un. Ajax ta saka. No, e ta saka di dos. E bala ta sali na liña final. E ta bira sake, sake, sake di gol na fabor di ekipo di Flamingo. E partido ta empatá na sero. Einan tereno a kaba ku Ajax. E mester bai dròf un rato bin bek ku pida. Flamingo saliendo den defensa ku Meyer riba e banda drechi. Meyer ta kap. E ta entreg'el na Trinidad ku ta filtr'el bon pa Vlijt. Vlijt ta dominá. Vlijt ta avansá. E ta buskando banda riba e banda robes. E ta opta pa duna su portero e bala. E ta kambi'é pa e hungador Yanga. Yanga ta entreg'é na Sonet. Sonet ta pèrdè bala ku Pedro Rodriguez. E ta entreg'é na Papa. Papa pa Ajax. Ajax ta hinkel'e bèk pa pa Papa. Papa ta pone riba su pia robes. Papa ta drecha, Papa ta bai, Papa ta sigui cana, e ta cruza den e area, Pedro ta bai laire, bala ta bons, e ta coriendo kinan Pedro, e ta haña e bala, e ta bira, e ta purba na bai laga Sonete, bala ta cay cerca Berry, Berry mas patras pa Pempen, Pempen ta bai cruza, Pempen ta cruza den area, cabeza pa Trinidad, domina pa Sprockel, drentando Francinet riba dje arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. E bala ta tiro liber pa Si, Vitesse. un gada innecesario cu Francinet a comete, mester gewoon tapa e hungador pa e no bira. Esey, haci e, no comete un falta eynan, anto si e falta aki produci algo, nan sa buca riba dje, no? Papa Isenia ta avansa, ta drenta den area, Papa! Tiro di skina. Tira di skina number dos pa e ekipo di Vitesse na di 35 minuut. Kaminda e ekipo di Flamingo tin tres tiro di skina i Vitesse ta kuminsá bishitando Rei. Bo ta mira ku Vitesse ta kuendo mando por aki. Nan tin e partido bon dominá. E bala krusa haltu den área grandi. Bernabela ainan Pèmpèn ta krusa. Kinan Sonet ta rechasá. Cabesazo di Nathan cu ta cay den man dje portero Joel cu ta bay pere. E biaha ta pere duro bon pa e hungador Aquino. Aquino riba e banda robes awor ta bay purba na bay laga Pedro. E ta bay laga Pedro. E ta keda ke bala. E ta kap kita un Robinson tambe fey su curpa. E ta perde bala akinan. Ora cu bala ta sali na e liña final e ta bira tiro di skina. E di kuater tiro di skina pa ekipo di Flamingo. Bala saca lastra rapidamente pa Sonet. Sonet ta tira! Sin direccion. Sin direccion. Awor mi a mira, mi ta bin bek riba e hugada di Joel awor. El a bira wak Aquino, el a pere bala bon caminda Aquino. ta ta awor. Sí, Correcto. sigur. Esei tabata un, un de bona. Esaki si e biaha en pero pa ekipo di Vitesse. Bo ta mira Pen Pen, su pols e ta hungando, e ta zwaai einan. El a kai riba dje. I ban spera no ta nada malu a pasa ku su Su pols a Renny. Nos ta disfrutando di tremendo partido, hopi emocion, anto nos ta guarda lema ta bisa, hunga cu pasion, no cu agresion, stop cu violencia. Esaki ta e lema di e árbitonan huntu ku Federashon di Futbòl di Boneiru, FFB. Renny ku bo mira despues di e kachi geel ku a duna Macho riba Papa bo ta mira ku ne tacklenan a baha. Bo ta mira mesora ku ne tacklenan a baha pasobra si no nan no ta permití kachi geel na e momento aki. Esei mi ta haña un bon disiplina di e ekiponan tur dos. Korekto, nos a mira Pènpèn ta bahando ku su man tene Ku ijs riba dje, pero mi ta kere no ta nada grave por ta la kai haña un sla. Anto ta bek riba pia kantu di liña ku e masahista. E bala ta sigui drai riba yerba artifisial aki den Stadion Antonio Trinidad. Alexander den su mes teritorio tokando den e parti defensivo ku Nathan ku ta entreg'el na Letterboer. Rick Letterboer ta dal e dilanti. E bala domina pa Sonet. Ta pone bala bou. Kita pa Pempen. Ta Pempen? Sí. Sí, ta, ta Nathan ta, ta, ta forward, sorry, maar kere ta Pempen. Mi disculpa. Ta pa ser mi Sprokkel. Oh, ta Sprokkel? Sí, ta pa ser mi Sprokkel dafó. E bala ta resulta cerca Trinidad, ta perde bala kinan ku Pepén, drentando Clemencia, ta slice kita e bala bunita, ta kai cerca Vleit. Vleit mesora, akinan pa Frasineal, ta lastra e bala bou! Dikon e no ta buska kombinashon? Ta mira Aquino drentando. Korekto. Einan, einan bo ta mira ora un hungadó nobo bini serka bo ta haña bo ke problema. Nan tabata hungando e kos aki muchu mas miyon ku Mauro Sicilia etcetera. Awor mi no ta mira niun den wega ke men di ya e tur kos a kambia. No, mi ta kere mas bien bo, ya, nan tin ku bai kustumá ku Nan tin otro. akoplá, Sigur, sigur. Sí, nan tin ku bai akoplá anto. akoplá awor aki. Sigur, sigur. E intenshon di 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 Chap no ta malu hoy pa purba un tiru lastrá abou. Pero si el a bira busca Aquino, tabata un otro oportunidad cu kisas por a bira algo mas yega n'e prome gol. Correcto, bo tin razon. Y Rene Correa a hungando yegando 39 minuut, e presencia di Ashar, abo mir'é como un un ainda el a bira un toegevoegde waarde riba tereno? No, te ainda no, atacando Flamingo. Fregen, e ta entrega e bala na Vleit. Vleit, esaki si tabata presente den wega, Vleit. E ta entrega el na Chap. Chap ta ta un tiki mas presente, pero awor ke el a perde bala. E ta yega serka Pedro Rodriguez. E ta kai serka Bernardes. Bernardes ta perde bala, entregando e bala na Sonet. Akinan ta Michel. Michel. Michel ta entreg'el na Vleit, el chikitin Jeffrey Vleit pon kanta buraku pa Meyer, Meyer riba su pia robes e ta lastr'é, e tiru di Meyer ta dal den e barera, e ta rechasá pa Alexander, e ta kai serka Sonet ku ta dominá, e ta pone bala bunito abou, a biende na banda ku Freygen, riba e banda robes Freygen riba su pia drechi, kidou ku e tiru ta bini den banki, Letterboer. Un tremendo tiro di Freygen ku su pia rèks, Letterboer bon posishoná den e arko, ya ku e bala den su gobi, bo e ta Batié dilanti haltu den sirkulo sentral, rechasá kinan pa e defensa di Flamingo. E bala dominá pa Bernardes, e ta entreg'é na Vleit patras den sirkulo sentral ta haña Trinidad entregando e bèk na Vleit. Vleit ta e hòmber di bolante pa e ekipo di E ta Flamingo. moviendo hopi bon Pase di teina. Trinidad ta kai serka Pedro, awor ta Ajax den buraku pa Berry, kidou ku Berry, Berry riba e banda derecha ta wanta un rate, tin un hugador Clemencia, Berry ta sigui traga e bala, yegando e pase ta dal e arbitro, e tin ku pita, e tin ku pita pasobra e no a yega serka e hugadornan di Anto Vitesse. ta e pase, si e pase lo a pasa Rey, lo tabata un pase tremendo. Si, korekto. Hugada di fair play, pasobra e bala dal den e arbitro Milan. Bek den wega, Beckman ke bala na banda e ta haña Sprockel. Sprockel ta avansa. Sprockel tin ku pasa e bala. E ta buskando Papa. Papa ta bai. Papa tin ku krusa. Papa ku dos hungador e bala ta sali na liña final. Sake di gol. A maña ku Papa mester a krusa e bala. Mas trempan. E Kita promé. un krusa. Kita un krusa. Tur rason. No so tin diskushon ba. Pero tin biaha Esun riba tereno ta sintié mas kómodo den tal manera ku nos para kanta e liña aki. Sí, bèrdat. Bo tin rason. E pase dilanti pa Freygen. Freygen tin Pènpèn. Pènpèn ta saka e bala na banda. E bala saka rápidamente, koriendo Sonet. Sonet ta riba e banda robes. Sonet ta bai krusa. E ta bai krusa e bala largu, kita di kabes pa Sprockel. E ta kai bek serka Sprockel. E ta remente. Sake pafó. Sake di banda pa Flamingo. E un gada awor ei, ki abo, ki bo sa mira? Ami, ami ta kere ku e ta outbal pasobra e gai Vitesse mishi kuné mas lastu. Anto ki ta pasa? E reakshon di e mucha hòmber di Vitesse ei, bo ta saka bo mes for di den konsentrashon. Pa Korekto. ami, pa ami. Bo komprendé? Dus mi keda rustig. Atacando Vitesse cu Ajax, Ajax a kita Sonet for su curpa, e ta sigui riba e banda robes, bai cambia e bala dilanti, mucho largo e pase ta yega cerca Joel Reina. E intencion ta bon, pero Papa Isenia tabata un tiki. E intencion ta bon, pero e bala no a yega. E bala ta serka Freidje di Flamingo, kòrtiku pa Vlei, bringando e bala ku Berry, Berry ta gana e bala, Berry ta bai, e tin ku lag'é bai, kòrtiku pa Beckman, na liña, nan ta haña Sprockel, riba e banda robes, mas dilanti pa Papa, Papa tin espasio, Papa, Papa, Papa ku Meyer, Papa ku Meyer, Papa, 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 Papa ta filtra e bala, Kita pa Bernardes, entregando na Clemencia, ta dale den culpa di Bernardes, drentando e hungador Trinidad, atento, paso e pase di Clemencia, Eric forma un peliger, hitando e bala Aquino, e ta poniendo Francinet na careda, el a ta burda sali, Nathan ta yega prome, Nathan ta tromina, mei mei tereno, den medio campo e ta haña Berry, Berry ta cambia e bala completamente riba e banda robes, e ta haña Sprockel, Sprockel ta entrega na Papa Isenia, pero no, el a kere ku Papa Isenia taba for di tereno. Sake di banda. Sake di banda, un gada awor aki ku bo ta mira ku Vitesse ta bahando i nan no ta konsentrando, anto e ekipo di Flamingo si ta kuminsá probechá di e deskonsentrashon di Vitesse. Korekto. Esei, ainan bo ta mira ku e sabor ta ku refri kaminda ku bo tin wak bo wega. 43 minuut nos ta mira Pedro a tene su lomba wori el a tene su lomba ke men tin un problema ku lomba y mesora nan ta manda Todey bai kalenta nan ta manda Todey bai kalenta nos wak kon ta bai sigui ku Pedro Rodriguez. Y mi por bisa bo ku Barry Sunshine ta un hungador di medio campo tremendo, lihé, ábil, anto e ta hasi su e trabou pa Vitesse tremendo i bo mira e e hungador esun mei mei Beckman? no esun pa Flamingo ku ta Vleit. Vleit, Vleit tambe masha ábil, hopi rápido anto e nan bo ta mira ku tur dos ekiponan aki ta hasi bon uso di nan ocho ku ta ku ta move parti bala i esei ta algu sigur ku nos ta Ma ku bo mira den kampeonato tambe asina el a bai. Anto henter e kampeonato asina el a kana i awor aki nan ta e speed ta un tiki mas haltu ku den kampeonato normal i nan tur dos ta bringando pa e tres punto. Esei ta hopi importante ku bo por kue e tres punto aki. Biniendo bek riba Vleit anto ku Berry ta dos hungador di nos seleccion, no? Correcto. Dos hungador di nos seleccion, nan conoce otro y bo ta mira un ora Barry ta gana e bala y un ora Vlei ta gana e bala. Sí. Nan dos ta batalla bon cu otro den medio campo. Correcto, correcto. Tremendo, tremendo. Awor aki um, Pedro ta bou, Vitesse ta cu 10 hungador na di 44 minuut yegando 45. Y e wega ta continua. De parti defensivo Clemencia ta haci un pase cambiande completamente riba e banda robes cu ta buscando awor Tres minuut adicional. Riba e banda links. E pase largo dilanti Pompa Aquino coriendo Aquino coriendo Nathan Nathan ta yega y ta saca e bala. Tres minuut adicional nan ta duna. Tres minuut adicional y tiro di skina. Esaki ta tira di Cinco, cinco. Cinco. Di cinco tiro di skina pa ekipo di Flamingo. Nos ban wak e tiro di skina aki ta produci algo. Nan tin hopi tiro di skina y toch nan no a yega pega ke gol. Bo sa den mei mei di tereno. Esey nan no a has bira peligroso eynan. Ami, bon, esey ami ta observa. Awor nan a laga Ashar cobra tiro di skina aki. Ashar ta cruza, perta den area, rechazo di e defensa. Papa Isenia, e ta poniendo e bala pa Pedro. Pedro ta bek den wega. Pedro ta sali for di Trinidad. Trinidad ta tene. E ta wanta un ratu. Pedro ke bala. E ta bira. E ta ña Isenia. Isenia ta perde bala kinan ku Freja atakando Flamingo. E pase buta muchu altu. Kita di kabes pa Nathan. Nathan ta kambia bala. Bon pa Ajax riba e banda robes. Ajax ta kap. Ajax ta wak. Ajax ta bai kambia bala kompleto. Hañando Barry den area grandi. Portero! Ay, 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 ay. Casi, casi, casi. Yanga. Bon cruce di Ajax. Sí, bon cruce di Ajax. Anto nan ta mira ta Yanga cu Joel ta yega dal den otro. Sí, un bala cu ta drenta, un bala cu bai aden, no un bala cu ta zwaai bai afo. Ante bala ei no cu e bon riba Barry su pie. No. 100%. E bala ta sega Sprockel, Vlei ta slice kita. Ruben ta gana e bala pa Beckman, mesora pa Papa Isenia. Papa mas den medio campo awor. Papa, Papa ta perde e bala kinan, atacando Flamingo, Chap! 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 Cuartico, bon pa Aquino. Aquino ta entrega bek na Chap. Chap tin uno, e ta purba na bala ka Nathan. Chap bringando e bala ku Nathan. Chap ke Nathan, Nathan ta pusha Chap. E arbitro ta bisa no tin nada. Saliendo Vitesse, riba e banda Robert drechi ku Pedro ku no por domina e bala, e bala ta sali na banda. Nos tungando, nos tungando 45 plus. Ora ku e bala ta serka Bernardes. E ta entrega na Sonet. Sonet filtrando e bala muchu largo, e ta sali na e liña final, e ta bira sake, sake, sake di gol na fabor di ekipo di Vitesse. Sero pa Vitesse, sero pa Flamingo. E bon oportunidat ta Vitesse aña. Korekto. Vitesse ta tin oportunidatnan klave i awor ei sigur si lo logra awor ei tabata un gol nèchi pa bo bai sosegá kuné. Bernardo si e bala den su poder ta entreg'el na Vleit. Vleit, no, e no ta yega bon serka Vleit awor ta Vitesse ta bai bèk den plan di atake ku Pedro Rodriguez. Pedro, dando e bala pa e hungador Alexander ku ta tene e bala bon den tereno. E ta entreg'el na Beckman. Beckman kòrtiku pa Ajax. Ajax ta haña Berry. Kidou ku Berry, kidou a pitaso ta bini. E pitaso ta bini. Nos a yega na 45 minuut. Kaminda nos ta bai den parti di sosiegu. Nos ta laga boso un ratu asina den man di Rey Finis ku Martinez ta bai bisa bo kiko a pasa den e prome 45 minuut. E 45 minuut ku a transkurí e partido aki, e partido a terminá ku, òf mihó bisa bai sosegá ku e skor empatá na sero. Kaminda e ekipo di Vitesse a risibí su promé Casi hel na di 13 minuut ku ta Yannick Beckman i tambe pa loke ta Leomar Yanga pa ekipo di Flamingo a risibí e otro casi hel na 21 minuut. Flamingo a sa di traha, nos bisa a logra haña rei, el a logra traha sinku tiro di skina i e ekipo di Vitesse dos. Mirando aki ku den kuminsamentu di e partido Vitesse a kuminsá ku un hoge druk riba e ekipo di Flamingo pero poko poko Flamingo a kuminsá akoplá i tambe mira kon nan por yega na e parti drechi di e tereno den huntu ku e hungadó Mitchell aki ku ta drenta na liña i bai forma ku e ekipo di Vitesse tin ku rechasá e bala sak'é komo un tiro di skina. Tiro di skinanan ku ta wòrdu kubrí di Flamingo tabata bin haltu i e ekipo di Vitesse su defensanan tin estatura meskos ku mi ku bo Rey. Anto manera e balanan sali nan ta bai laira i nan ta purba di kita nan. Anto esei ta pone ku e tiro di skinanan aki no a bira peligroso pa e arko di Vitesse. Pero Ultimo tiro di skina aki nos a tuma nota ku nan a laga Ashar Bernardus bai kumpli kubri esaki i Ashar tin un sistema di kubri e tiro di skinanan estilo half ball. Anto kòrti anto ta nèt pa bo bo no tin hasi muchu pa bo kòp. Mester bula. Korekto. Djis drenta kòp. Si, korekto. Anto esei ta hasi pero mi por bisa ku e parti aki sigur mirando ultimo hungadanan di Vitesse drentando hunto ku Berry biniendo hunto ku Bergman nan ta atakando drentando e area di Flamingo buskando Papi Senia i Ajax. Ajax tin un rapides tremendo mi por bisa bo Rey bo ta mir'é riba streaming na Kòrsou na Aruba unda parti pero awor ku mi ta mir'é real live akinan mi ta bisa ku e gai ki tin un rapides real pasobra no ta algo ku bo ta mira asina ki ya ultimo temponan hungador asina rapido i mirando kon e fuerte e wega ta na tur dos banda ta basta fuerte i esei a kousa dos karchi hel pero mi por bisa bo si ku e arbitro ku ku ta Milan tin e partido te ainda Bon dominá. bon dominá. Mane mane bo ta bisa ei di e kòrnernan bo ta haña Flamingo tin muchu mas tantu kòrner ku Vitesse pero Vitesse ta esun ku a bira mas peligroso bo ta mira ku Flamingo ta yega te na e kòrner ma pero mei mei di tereno kaminda ku ne mester yega na e gol mes einan e ta poko Laga nos bisa un poko swak, pero bo ta mira Vitesse si ta yega n'e keeper, e ta yega dilanti gol, laatste keer ku Barry kasi kasi bo por bisa el a vense keeper, pero e bala a pasa un tiki na banda. Na dado momento e wega aki a subi di tenshon, kaminda ku ta tin hopi tackle, e tacklenan tabata bin demasiado. Anto bo ta haña ku e referee na dado momento el a duna dos hel, un na Vitesse, un na Flamingo. Ora ku el a duna e kachinan elnan ei, bo ta haña mesora bo ta mira e wega a bini nèt nèt. Nos a pasa pa Ziggy, Ziggy ta bai konta nos algu. Sí, oyentenan, bonochi, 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 bonochi i felis dia tata pa tur e tatanan dji riba e dia djawe. Awe nos ta na stadion, algu partikular ta bay pasa. Nos tin sinku regalo pa sinku regalo pa sinku tata den stadion. Nan a skohe e sinku tatanan ku mas ta bini bin bishita i presensia e partidonan di futbòl. Anto nan ta bay tira pinalti, nan ta bay tira pinalti na e momentonan aki kontra un kiper. Pase loke pase, nan tin nan regalo kaba pasobra nan ta un fiel tata ku ta bishita tereno sigur sigur. Tur e weganan di FFB. E sinku tatanan ta konosí kaba. Nos ta mira algun kara konosí. Nos ta mira Gibi, nos ta mira Shaki Bernabela, nos ta mira tin Todey. Dus e tatanan ta ei kaba prepará. Pase loke pase, sea ku nan yega e pinalti sí òf no, nan tin nan regalo sigurá, segurá, segurá kaba. E tatanan ta parando awor aki serka e dirigentenan di FFB pa post. Ban mira ken ta tira prome y laga nos ban serka pa nos tende e prome e palabranan di dirigente. Sí, bonochi. Den kuadro di awe ta dia di tata, FFB no ta lubida riba e tatanan. Nos a skohe sinku tata ku ta e mayoria wega, mayoria partido, sea nan ekipo ta hunga òf gewoon djis fanátiko pa bin wak un otro ekipo. Dus nos a pa bosnan mes haña regalo gewoon sinta haña regalo, nos a laga bosnan tira un pinalti. No wata ken ta e tiradó di pinal. Nos a tin un par di kaunga ròl di coach manera Rudy Cecilia ni. Laga e tira un pinalti pa no wata kiko. Bon éxito, éxito a boso. I esei tabata e palabranan di Fadi i dunando instrukshon di tur loke nan ku ta bai pasa. I manera bo ta tende no, pase loke pase, ken si nan ke si òf no, nan ruga lo tei. Esun mayon ta bai. Si. Esun. E awor aki nan disidí di kuminsá ku esun di mas yòn, Anita. Esun, nos, nos no tin su nòmber sigur. Nos a mira ku e tin su, den su nòmber e tin Anita. I Anita ta esun ku ta bai sali tira awor aki kara kara ku Zinho Engelhardt pa tira e penalti. Pase loke pase tin su regalo. Esei ta e kosanan. E ta bai haña pitazo di e arbitro Farley ku ta bai pita. Anita ta bai tata kara kara ku Anita kara kara ku Zio. E ta bin pitazo ta bin atenshon. I Anita ta bai tira. No! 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 No pasó nada. Nos a bai pa e siguiente tata. Pase loke pase, tata tin su regalo. Aden afó bo tin regalo tòg, e regalo ta ei. Aden afó e regalo ta ei. Nos ta bai pa e tata siguiente tata mas yòn. Gibi ta e siguiente tata mas yòn. E ta bai Gibi kara kara ku Zia. Pitazo ta bin, atenshon! E ta tira! No! No! No pasó nada! Rudy Cecilia ta bin abo. Rudy Cecilia ta bin kara kara ku Zion. Rudy Cecilia e di tres tata ainda no tin niun gol riba Zion. Rudy Cecilia kara kara ku Zion. Atenshon, e pitazo ta bin di Farley, e árbitro. E ta pité. Rudy cara a cara. Tu tira, tira. Gol, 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 gol. Gol. Dori Today ta bin tira awor. E di kuater tata, Dori Today. Tata di Rutger Today. Atenshon, Dori Today, kara kara ku Zinho, pitaso di Marzera. E tiro ta bin gol! Gol! Nos ta wan p'e ultimo. E ultimo ta bin tira. Ta bira Isaac Shaki Bernabela. Ta di mas grandi den e sinku tatanan ku a bai tira. Bernabela, ta buta e bala kla. Pitazo di arbitro, Farley ta bini, e ta tira, Mokwe! I gol! Gol, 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 gol! E tatanan ta bai ku e viktoria awe nochi. I pa kada un nan regalo dei, nan regalo dei. I asina aki nos tambe nos ta bai ku un break i djis nos ta bek pa e siguiente 45 minuut entre Vitesse enfrentando ekipo di Flamingo. Ok, nos ta bek. Partido a inicia Blackman ke bala. E partido entre ekipo di Flamingo y tambe Vitesse. Vitesse defende e gol parti zuid of noord mi a bisa e ekipo di Flamingo e parti noord pa loke ta E cruz, no, ma proba den noord cu zuid aki na Boneiru ook si. Esey na cruz ta parti zuid, ento e porta di entrada ta caminda e ekipo di Vitesse ta defende e gol. Tiro liber pa e ekipo di Vitesse, no, saki di banda, caminda Vitesse ta saki e bala aki den teritorio di Flamingo. Rechasa, mandando dilanti, tumando e bala Beckman, perdiendo aki ku ekipo di Flamingo, pero drentando Frazier. Nan ta pone Frazier abou, arbitro bisa tiro liber. Tiro liber Renny. Hey, nos ta back. Aki den stadion Antonio Trinidad e partido a caba di cuminsa. Awor e Rick bo ta mira cu con nan tene Aquino. Si, correcto. E referee a actua bon pasobra Aquino a keda ke bala den un posicion ke por a un bon pase. El un e pasa pa Frazier, el un e bala pa Frazier, nan a tumba Frazier y nan a la para e hugada mesora. E nan ta e motibu di e ley di ventaha, anto a base esei el a sigui pero fuera nan a tumba Frazier si arbitro a bisa aki nan tur cos mester para. Cambio di bala, e bala mester di e bala tin mester un bala un tiki mas un tiki mas PCI aden. Awor bo a ripara e tatanan cu nan a scoge pa bay tira penalti? Correcto. Sí, den nan ta tin Rudy. Bo conoce Rudy? Sí, Rudy sí, sí. Rudy Tata di Cecilia, nos um, tata di Arton Arton, no? cu ah, di Robert ah, eh, di cosa De, nee, de, de Real Rincon. Real Rincon, tata di Real Rincon. Nos pone si el a tira su penalti, el enga gol. Awor em, Cambio di dos bala. ah, bon, ta ki falta e bala nan. Na, a mester wak e E balanan, otro bala bin. Ke a pasa e balanan? Di dos bala ku nan ta manda pafó kaba. Awor aki si e dos ekiponan ke hay un penalti nan tin wak pa nan hinke pasobra si no Rudy Cecilia Ta ya bisa. luna lo ta na radio trempan pasobra tin video kaminda Rudy Cecilia hinka gol. Anto awe nochi Ken por kuné riba Facebook? Ai ai ai. Un tiro liber di atenshon a Sha Bernardo Sento mi ta bai bisa bosan fe trempan ku Flamingo ta bai wak si nan ta haña un tiro liber pa Ashar òf Francinet kubri esaki ku tur dos ta bon den e parti aki. Un ku pia links un ku pia rèks. Kua kua bo ta kere ta bai? Mi ta mir'é aki nana ku ta Ashar Bernardes ta esun ku tin mihó posishon Y Frasinal lo tin bai crucele di parti pabou di e barrera Correcto. te por cana bin pariba. Correcto. Anto uh, Bernardes tin cu bai busquele ne e di dos palu. Correcto. E posicion cu nan ta parai, si bai wak cuai nan ta scope. Si ta Bernardes, Bernardes lo bai busca di dos palu. Correcto. E mi ta kere Bernardes lo bai busca mas pariba tambe, sigur. Si bai. Bernardes ta cla. Bernardes ta bin. E ta tira duro. Cabeza pa Pen Pen. Saque di banda pa Flamingo. Un, un rechazo bi bon. Ku eh, ku a dal net den barrera toch? Un tiki, un tiki net riba barrera ku na kop. Bernardes, su toque ta pa atras. E ta yega cerca Trinidad. Trinidad ta hallando Clemencia, saliendo Berry duro. Berry ta negando kinan na Meyer. Meyer ta curva na bailaga Sprokel, pero Berry ta yega, ta dale, ta lagele, Berry ta gana e bala, ta kele kortiku, e bala no a keda den tereno. Intenshon ta bon. E hungador, uh, su nomber, uh, e hungador Nathan, uh, a mane duda kinan prome ku ora Berry haña e bala, no? Correcto. Clemencia pa Trinidad den parti defensivo di Flamingo. Back pa Clemencia. Ora bo wak den tribuna. Tira un shot pa mi den tribuna. Tin tres Flamingo ta bula den tribuna. Pitazo tambe den tribuna. Atacando! Swa, ki ta pasando aki? Sake di man na fabor di Vitesse. E partido ta empatá na sero ketu bai nos ta hungando 40, 50, yegando 50 minuut di wega. Empatá na sero. Renny, Si? e, despues di KSA, seka bo sta aki na Boneiru, kiko ta sigui despues e? Kaya kuater of ta bai esun e dos mas ariba ta sigui pa final kon? No, kaya kuater nan ta bai, un buelta di kaya kuater pa saka e dosnan pa bai final. Ok. Nos ke kòrda nos televidente oyentenan djarason ta bai tin wega Uruguay kontra ekipo di Independiente. Arbitro ta pita hugada, e hugada ta un hugada brutu, e ta un hugada brutu. Bo e e hungador a El a lanta ku tur dos su pianan fetera pa bin ku e bala. Nos ta yama esei gestrekte been. Gestrekte been, wanneer lo bisa? Anto e hungador e number diestres aki ku ta Alexander a haña bon mes pasobra e arbitro por a duna algu extra seka. Sí, pero ya, e hecho ta ke no a touch Korekto, niun sí, hende. korekto. E hugada ta hugada di Sí. hugada un poko brutu. E kruse E bala rechasá pa e defensa di Vitesse, ta kai serka Pedro di riba kabes, e bala te patras serka Meyer, e ta haña Clemencia. Clemencia tin Alexander riba dje, ta toka el bek pa Meyer. Meyer ta bai pa su portero Reina den e parti defensivo den nan mes teritorio, Trinidad ta risibí. Terence Trinidad, den otro un banda, e ta haña Leonardo Yanga dilanti pa Frejen. Frejen ta kap riba su pia drecha, ta bin pa Bernardes. Bernardes ta pèrdè bala ku Barry. Barry ta entreg'é na Beckman. Beckman un tiki dilanti pa Papa Isenia. Mei mei tereno kinan Ajax ta risibí. Ta kambi'é mesora. Pedro ta risibí. No, e ta lag'é kai serka Alexander. Alexander kòrtiku bon pa Pedro riba e banda robes atakando ekipo di Vitesse. Bala poniendo Alexander na kareda. Pedro e kombinashon di Pedro ku Alexander awor e ultimo pase no a kristalisá. Pero, Vitesse tin e bala den nan poder. Pedro un bia mas, e ta entreg'é na Ajax. Ajax ta kap kurba modo di kita for di Trinidad. Arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Real, bo sa no, nos futbòl na Boneiru ta hañando forma. E weganan aki bo ta mira ku e wega tin forma. Nan nan tin un formashon, nan ta hungando segun koordinashonnan, manera mester hunga bala, nan tin batimen bala pa loko. Bo ta mira e bala ta hunga den hanchura den vèlt i tantu komo largura den vèlt. Mi ta haña e futbòl ta bayendo dilanti. Korekto. Tiro liber, un barera formá di tres hòmber pa ekipo di Flamingo, nan a bira kuater. Tras di e bala ta Pedro i bo tin Papa Isenia tambe. Awor ki ta beurt pa Pedro. Pedro ta bin. Pedro ta dal e bala den barera. E mes ta bolbe risibí. E ta kita bai riba su pia robes. Nan ta tumb'é. No, no tin nada. E bala ta yega serka Alexander. Alexander ta pèrdè e bala. No, e ta gan'é. E ta sigui bai den atake. Kruse di Pedro. Tiro di Ajax e bala! Gol! Vitesse! Un hungada ku a bini lora bule bala a pierde su pia links deposit'é den reda mandando Reina bai buska e bala ki trese meimei. Vitesse ta pica dilanti uno sero riba ekipo di Flamingo. Na exactamente laga nos wak e minuut, e minuut di wega Ah, ta na di screen ta net, net screen aki nan Reni. Tremendo. Ban wak na di 53 minuut. Vitesse ta pica dilanti uno sero ku gol di Ajax. Flamingo riba e parti robes ku Yanga. Beckman ta pasa kita. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Flamingo. E hungada djawor ei ta hungada ku bo a mira ku hopi inteligensia i nos a mira ku Flamingo a kuminsá e di dos tempu aki atakando ku kuater hungadó. Ashar tambe bin den e punta, anto Francinet a bin na liña. Bala ta serka Francinet. E ta dominá. No, esaki ta Meyer. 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 Francinet ta mas dilanti. Ah. Pa mi era un liña di kuater. Sí. Kaminda ekipo. Atacando Flamingo. E bala ta resulta cerca e hungador di Vitesse. E bala sali na liña final di bira saque di gol na favor di Vitesse cu ta dilanti 1-0 na di 54 minuut. Robinson German buscando Nathan ta domina e ta kita bai riba e banda derecha ta dale dilanti coriendo y nan buscando e bala ta Papa Isenia e ta pidi un free kick pero e no ta logra Bernardes nan ta tumba Bernardes pero arbitro no ta pita e ta resulta cerca Barry. Barry cambiando e bala bon pa Alexandro, hungando tremendo wega e mucha homber chikitu aki. E ta cana bay riba su pia drecha, ta filtra e bala, pero domina pa Jan arbitro ta Correcto. pita tiro liber correcto Correctamente. pa e jugador. Correcto. Bon pita. E Franson ta bezig ta fluit hopi bon mi ta bisa bo. Awor e bo bai banda e publico nan ta bisa mi ku e referee ta fluit hopi bon. Ke men di mi ta haña ku mi nos tambe ta haña ku ne ta bai bon. Correcto. E cruce ta bini área un bia mas de man di Joel Reina. E ta pere duro. Nathan ta wak, e ta cabeza. Bala ta bon, se ta lora, e ta lora, e ta lora, e ta lora. Frazier ta core, Letterboer ta slice, saca e bala na banda. Es ora Frazier ta coge bala pa gana tempo, e ta saca e bala. Aki nan, Sonet ta entrega e bala na Vlei. Vlei ta harma, Vlei ta tira. Vlei ta dale den curpa di Berry. Cabeza di Papa Isenia. Ajax ta den posicion adelanta. Correcto. Ajax ta den posicion adelanta. E Ajax cas, e a cas. bini for di e tereno di Flamingo pe sali bek, anto correctamente Brian a vlag p'esei. Sonet na banda pa Frazier. Frazier ta purba na sali for di e hungador Pempen. Pempen tin gapi, e bala ta bira. Ti el bira saki banda, saki banda, si. Sake di banda na fabor di ekipo di Atletico Flamingo 56 minuut nos tungando. Vitesse dilanti 1-0 ku gol di Ajax Anthony. Anthony Ajax. E bala ta den tereno. Dominando Aquino, meimei 2 3 hungador ta purba na mai. No, ta, e no ta logra. Otro sake di banda pa Flamingo. Flamingo awor aki despues e gol di Vitesse, nan mane bin biba un tiki mas riba e tereno di Vitesse. Yanga su toke dilanti buscando Frazier cu ta core bay laga Pempen, Pempen ta slide, pe Frazier ta kere ke bala pero aki nan ta Nathan ta slide saka e bala pafó. Mata bala bai den curá den cunucu di mi mata mi carné no. Un No. bala, un bala bon kita, un bala bon kita einan di e hungadó ah, Nathan aki pa por haña Cambio. esaki un cambio ta bini number 6. Number 6 ta sali, Francinet ta sali e number 22 ku ta nos mira directamente pa bo um, siguidornan. Cu ta e hungador Seis, di ah, Mereciana. Mereciana. Un di akusashonnan di e ekipo di Flamingo a sali na di 57 minuut. Mercenaria ta sali, nan ta manda e hungador Emerenciana. Atacando Flamingo cruce di Yanga ta dale den curpa di Pempen. E ta bira saque di banda na favor di Flamingo. Ne momentonan ki ta bibando riba e teritorio di Vitesse. Bernardes ta toca. Bala ta sali na favor di ekipo di Vitesse. 57 minuut, 58 minuut. Bala cabeza. E ta domina akinan, akinan. E ta yega cerca Barry. Barry ta tokele patras. E ta haña e hungador Pempen. Ta dale duro dilanti, domina pa Yanga. Yanga ta bai den atake pa Flamingo. Yanga tin ku laga e bala bai. Yanga ta sigui bai. Yanga ta yanga bai. Yanga ta kore bai. Yanga ta perde bala. Ta bai E mucho. rechaso. E bala domina pa Ajax. Mei mei tereno pa Papa. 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 Nan ta tumba Papa. No. Limpi limpi nan ta kita e bala. Awor ta Bernardes. Bernardes ta bai lope bala. Bala ta kai den area. E portero Lateboer. Lateboer. Lateboer a sali hopi un poko fácil. Ta tin hunga- ta tin hungador. Ta tin hungador tambe. Dos hungador di Vitesse riba um, tereno aki drumi. Papa Isenia y otro un banda ta parce nos cu ta eh, e hungador Pempen, no? Correcto. Parce Pempen. Sí. Parce Pempen hay Pempen hay un leccion aquí sí. Esta Sí. el a sali con el brazo tene awor aquí, e ta bolbe. No, ese tabata, Ta sorry, e ora, e consolidando. ora tabata, Sprockel. tabata Sprockel, sorry. Ah, mi a bisa robes poco Ah, rato. ah, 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 bisa robes, ok, no problema. Sonan, no lubida djarason, djarason nos tin Uruguay contra Independiente. Tur dos tin un derota. E Reni, by the way, bo ekipo gana di Estrellas. Sí, no, esei ta normal. No. Den Copa FFB. Ta Peru. Arriba Peru. Ta Moreni. Serio? No, ta Rey Dame. Ta Rey Dame? Un equipo que la trae. Ta, ta Peru. Okay. No ayudabo. Awo, awo, a mi comprende si, pasobra mira, nete loke campeonato ta tin na resultado, anto con Estrella ta perde contra dje mi no logra wak. Bon, bo sa awor ei mi a caba papia cu Jan. Nan bisa mi ku ya nan yun tuma e kos aki na serio, kaminda ku ta tin tres hungadó no a bini, no a show up, nan tabatin un hungadó ku otro bon ku no por a bini i ya nan a hunga ku yama yama nan hungadónan ku nan tin, nan bankinan, nan a probeer nan uit, el a bisa mi ku Peru si a bin tremendo, e di Peru tabata hopi bon. Anto e ta bisa mi tambe ku ta den kompetisi tambe nan lo ta tin dolor di kabes ku Peru. Sí, tin ku bisa den e parti di wak bo sa ariba Peru. Yanga ta sali. Ariba Peru, ariba Peru, mi por splika bosan di ariba Peru ta un tipo di ekipo ku den e torneonan kòrtiku semper nan ta batayá. Lubida ku Ariba Peru a yega bira kampion di Kopa FFB kaba. Sí, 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 sí. Korekto. Sí, A bira el a kampion yega kaba. bira. I e ya nan tin e nan nan tin e sabor di e kopa ei i nan sa ku por ta den e kampeonato nan no por yega den kaya seis, ora ei den e kaya den e e e Kopa FFB nan ta bai probechá pa wak tòg pa nan haña algu for di esei. Sí. Anto anto mi tin ku bisa bo e hungadornan ta hungadornan ku ta hunga futbòl ku amor, anto pa nan ta grandi gana un kopa pa nan mustra nan famianan na Peru ku nan a gana algu den un Na Boneiru. Mi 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 tambe ta kere, mi tambe ta kere ku nan ta platform hopi bon. Paso Jan bisa mi hoy confirma mi cu Peru tabata tremendo e di cu nan sigui sigui un asina aki nan ta haña e copa. Sí, esei ta berdad. Bo sa hopi di e otro ekiponan por ehempel no ta mira e importancia di e copa FFB. Despues cu campeonato caba Esun ekiponan ku kaba mas den abou, den den no ta Di den e seisnan, sí, sinkunan ku keda fo'i, sí. bo ta ripará ku e motivashon di e algun di ekiponan ta kai. Anto bo ta haña nèt esun ku ta kai kaba den bòm, su moral ta krese pasobra e ta bisa awor mi ta bringa pa un kopa aki. I Tin ora tin kos straño, no? Sí, sí, sí. Hende ta pensa straño tin ora. Sí. E partido ta bai kontinuá. Partido ta bai kontinuá ora ku nos a los a sigui kana yega 62 bai buskando 63 Vitesse dilanti 1-0 gol ka kai na di 53 minüt pa medio di Anthony konosí na Boneiru komo Ajax. Dikon nan ta yama e gai Dikon nan ta Ajax? puntra bo? Dikon nan ta yama e Ajax? Nos tin ku bai puntra e ta fanátiko e Ajax e ta? Mi ta kere na momento ku e tabata lusi che buen na Boneiru, Gunther a bai kuné Hulanda, anto el a bai e e e trainings school di Ajax. Ja, ok. Anto ta p'esei nan a keda yam'é, so mi a papia kuné. Ja. Atakando Flamingo ku Frazier riba e banda robé, Frazier kana drenta, kana drenta, e no ta kana drenta, ta bira tiro di skina. Prome tiro di skina den e. Frazier ta cara pa gol. Sí. Anto e ta biniendo diagonal. Primi bai no. Bai, A mi no e bai por, forsa. e Drenta por. area, na tumba bo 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 tin un Forsa. penalti. Correcto, forsa, forsa bai, anto wak e lo bira algo. E tiro di skina. Asha. Cobra pa Bernardo den area. E ta bon, e ta bon, e ta bon, e ta bon. E ta sali na e otro man di liña. E ta bira tiro di skina na fabor di Flamingo un bia mas, mientras tin otro hungador di Vitesse drumi abou. Nan ta pidi atencion rapidamente, ta cua esaki ta? Esaki ta esaki ta Sprockel un bia mas? E mas afta of esun cu ta drumi na suela? Esun ta parce Pempen. No suak ta cua aina. Mira. Parce mi Pempen. E parce Pempen drumi abou, si. Anto. Tiro di skina pa Flamingo un bia mas. I e ta manera bati su pia un tika abou ei. Um. Sí, Nathan ta ei, Nathan ta riba pia. Anto Ni- ni Pempen ta Nathan para ei, manda né? ei, ei. Pempen ta para ei toch? E di, e ta bisa pidi, Pempen ta Pempen ta pidi pidi nan pa cambio nan toch? Sí. Sí, awor ta ken Ah, esei? ta Sprocket. Sprocket ta pidi cambio pa Pempen. Ta Sprockel esei? Sí. Ok. Tiro di esquina pa Flamingo, nan ta wardando pa atende ke hungador ku ta Esora ta manda dos hungador bai kalentá pa ekipo di Vitesse aki tambe. E hungador di Vitesse tin basta estatura. Sí. Esei ta hopi notabel. Mi ta pensé mi ta Sprockel mes. Ya mas, oh. E di shete tiro di skina pa ekipo di Flamingo kaminda Ashar Bernardes ta esun ku ta kubriendo nau aktualmente. E cruza di Bernardes den área. Rechazo di cabez. Otro saque di banda pa Flamingo poniendo presión, buscando el gol di empate. Frejen ta domina. Frejen ta toque bala pa Sonet. Sonet ta cambia riba e banda drechi pa Bernardes. Ta domina. Bernardes ta ka poniendo e bala. E ta bai cruza den area. Bunita cruze! Bala atravesá na banda! Un tremendo bala ku Ashar a chepe ku su buitenkant di su pia drechi ku a bai resulta riba e kabes di e hungadó number dos ku ta number sinku mi a bisa ku ta Meyer anto na banda no pero hopi bon anto birando peligroso yegando na 66 minuut Vitesse uno Flamingo sero. Saliendo riba e banda derechi Vitesse. Tocando e bala meimei, un poco mas pa tras pa Pempen. Entregando e bala mas pa tras pa Nathan. Nathan ta buscando Barry. E taña Barry den círculo central. Barry, bala ta dal den man di Aquino. No, net di malo Aquino. Anto di bon, anto di bon pa pa. Ta bai di ataque. Con pase buta pa Alexander riba e banda Robes e parti izquierdo, Frockel ta tira. Bala domina ta pa e hungador Trinidad ta sakele duro dilanti, nan ta pidi handsbal. Vale, un poco conte handsbal nunca. Atacando Flamingo cu Aquino. Nathan, nan ta tumba Aquino. Arbitro ta pita. Tiro liber pa Flamingo. 67 minuut di wega. 67 minuut di wega. Kachi el a kai pa ekipo di Vitesse. Vitesse. Jugador Nathan. Nathan. Sí, Nathan. Nathan ta haña un karchi el. E ta bisa na Boneiru ki den futbol di Boneiru Nathan ta doño di karchi. Nathan Emerenciana. Nathan Emerenciana. Tiro di skina, anto nos a, no, tiro di skina, tiro liber, anto un barera di dos homber. Nos a ripará ku awor aki sí, den di dos tempu aki ta Bernardo sta enkargando ku tur e tiro libernan. Abel, esei ta su spesialidat, anto e ta keda purbe te ora añe. E bo mira ku tiki tiki nan ta yega tambe. Sí. Tiki tiki. Dos homber den barera, un pa nada Vitesse ta gana. Bernardes, Ashar Bernardes den futbòl na Boneiru. Guardando pitazo di Milan. Anto e pitazo ta bin. Bernardes cu su pia drechi e ta tira duro. Letterboer ta saca e bala. Bon, tin ke gol fácil riba Letterboer. E keeper ta atento riba esei. Ala saca. Bernardes ta ricibi, ta cruce den area, domina pa Frazier. Frazier ta bira, ta tira, ta dale den defensa. Bernardes ta dominá ku pecho, ta lope bunita kinan, e ta haña Emerenciana, Emerenciana, Emerenciana ta kita un, Emerenciana riba e banda drechi, e ta purba na sali for di Sprockel, e ta dale bala patras pa hungador Trinidad, Trinidad ta cruza, e cruza e ta bini al aire, cabeza pa e hungador Neite, ta kai cerca Vleit, Vleit mas patras pa e hungador Rechazo ta bin, Meyer ta gana e bala. E ta entreg'el na Emerenciana, cuidao cu Emerenciana, Emerenciana, Emerenciana ta purba na bai laga tres hungador, pero bo no por bai laga tres hungador ora cu Alexander ta taka e bala, e bala rechasa, arbitro ta pita tiro liber na favor di Alexander. Un hungada cu e hungador Emerenciana a cumpli contra di hungador Alexander y esey ta pone cu el a bira un tiro liber pa e ekipo di Vitesse. Cambio E number 29, 23 ta baha y 13 ta subi pa Flamingo. Aquino ta baha y. Nos ta mira hungador Roshon, Rushon, Michel ta drenta y tambe Joey Baloche tambe ta drenta e wega den parti ofensivo. Mas su tera. E bala largo dilanti. E ta kai bon serka Ajax. Ta domina. E ta buta riba su pia drechi. E pase pa Pedro. Pedro ta un e pase dilanti keriendo ku Papa a krusa diagonal pero esei no a tuma luga. Ora ku Vleit ta gana e bala. Vleit ta dal e bala largo buskando e hungador Sprockel ta domina. Sprockel ta sa perde bala kinan ku Emerenciana. Emerenciana pa Roshon. Roshon ta bai di atake. Tin Beckman riba dje. Pase bon filtra. Bon kita pa Pempen. Domina. Pedro ta drenta un poko fuerte. Un elleboog, un elleboog a kai, pero mi ta kere e un gato asina rapido ku e asistente no por a siguié. Sí, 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 sí. Pero ya, Mire, no, no nan no mire. mir'é. Anto e intenshon ta ta papiando. Mas tuma nota ku e asistente ta pidi pa papia ku e hungadónan tambe un rato den. Si ta sigur, nan ta yama nan, si, sigur. Ta yama nan tur dos. Korekto. E, e combinacion di e linesman ku arbitro ta bon. Sí, tremendo. Sí, Sí, pasobra tremendo. mi ta kere Casey no a mira e hugada. Ujú. E Milan ku ta sigui ku e hugada parti pa abou tampoco no a mira. Korekto. Pero e mion opcion ta awor papia ku tur dos. Sí, sí, sí. Papia ku nan trankil pa nan por fria kabes i tambe bo ta fria wega un ratu. Sí. Anto e reparto kos bai sigui. Nos ta tumando nota ki se mira e fourth official tambe ta bayendo patras di gol pa un bala ku tin patras di gol einan tambe. E ta bay wak un bala di un muchanan ku ta hunga a kai den e tereno. Vitesse dilanti uno sero 71 minuut mas 30 secondo. Tiro liber. Bernardes un bia mas tras e bala. Ta toca ele cortico patras pa Clemencia. Clemencia ta filtrele bunita. Pase di Clemencia no ta bon. E ta cay cerca Pempen cu ta dale duro dilanti pa Ajax. Ajax ta domina. Ajax ta cambi'é completamente buscando Papa pero kita bon pa Trinidad e ta cay cerca Vlijt. Flamingo ta bay di atake un bia mas. E pase buscando kinan e hungador Frejen. Frejen ta domina. E tin cu cruza. E no ke cruza. E tin cu cruza ta buta riba su pia drechi. E ta keda ke bala. Awor si e ta cruza den area. Cabezazo kita bon pa Alexander. E ta cay cerca Barry. Barry ta domina. E si ta trece tranquilidad. Na banda pa Alexander. Alexander Cortico ta sali for di e hungador emerenciano. E ta sigui bay. E tin cu sigui bay. E ta keda ke bala. E pase pa Ajax. Ajax Cortico ta pone dilanti poniendo Alexander duro na careda. Coriendo e hungador Meyer ta yega E ta brasa tokele pa su portero. E E ta brasa tokele mesora pa Trinidad. Trinidad den parti defensivo isando cara wak den su banda ta ya Clemencia. Clemencia, Clemencia, Clemencia ta butele largo pa Emerenciano e ta ka pero sacando e bala na banda. Renny, awor e hungador e number dos Meyer a sa di tene un hungador bon cu su brasa na afo. Anto esey ta bon. Anto e hungador di Vitesse ta bisa cu ta elleboog pero ta habri habri su man pa tene afo. Esey ta inteligentemente. Pasobra el hasi su curva hancho. Correcto. Dus dor el hasi su curva hancho anto nan ta kere ta algo. E bala ta cerca e portero Letterboer. Letterboer cu su pase cambia completamente. Papa ta mata con pecho poniendo e bala abou e ta haña Ajax. Ajax ta tributa e bala bek pa Papa. Papa riba su pie robes e ta purba na filtra e bala kita pa Vlei. E awor ta Freidje su pase pa Joey. Nan ta tumba Joey. Ato Karchi tin cu cay. Karchi tin cu cay akinan. E obstruction ey di Nathan ta ferfelu. Renny, mirando, papiando di Ajax, awe Ajax ta mucho mas den moveshon ku den promé wega. Anto kòrda nos ta bisa ku Ajax ta off te na hasi risibí kambio, pero awe e t'ei, awe e ta moviendo, e ta tenendo e bala, el a hinka gol, ke men di el a hasi su trabou. Korekto. Un hungador di Vitesse keda na ku ta Nathan. Nos ban wak ki ta bai pasa ku Nathan pasobra Joey a logra bai laga Nathan. Korekto. Ma Louch a purba na bai laga Nathan. Pero ami bo sa Joey tabata patras anto Nathan e ta den manera un tiki posishon adelantá pero hala bin dilanti anto bo ta mira ku Nathan tambe a bin p'e bala. Mi no por bisa ku ta un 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 hungada intenshonal. Nan a bin nan a dal den otro den hungada aki, manera nos ta mirando bek. Anto ku ta un hungada ku mi ta kere ta esei ta sigur algu ku ta un hungada ku ya e ta e arbitro a par'é ta un tiro liber pa Flamingo pero no ta un ta un hungada pa pa sanshoná pa un karchi segun mi, segun mi anto. Kambio ta bin pa Vitesse. Ok, la nos wak kita pasa. Nathan ta back riba pia. Ah, arbitro ta bai papia ku nan. No, ta bira tiro liber gewoon pa ekipo di Flamingo. Nathan ta skapa e hugada aki. I Carbon, nos ta hungando, Carbon, stop ku violencia. Hunga ku pashon, no Pero, ku pero Nathan agreshon. ta violento hoor. Ja. Pe Nathan hunga gewoon, ja, nan dos ta tal den otro manera. Sprockel ta baha. Martina ta bisa, ta tin un problema, pero ja, bo sa hasta ora nos ta nos ta hasi cos mas erg ku neta. Nos por mira tiro liber na favor di Flamingo ku ta buskando e gol di empate. Nos ta hungando 75 minuut di wega, 15 mas pa bai. 15 mas pa bai. Ah, Pedro, nan ta ba Pedro anto. Pedro ta bai bandoná e partido. Pedro Rodriguez ta bandoná e partido i na su lugá ta drenta. Kua number sea? No, no sa ken ta bai drenta na lugá di Pedro. Te na e momentonan aki nos no a mira Anita. I si bo mira bon, riba e bòrchi tambe tin e tremendo un slogan pa loke ta trata violensia. Nada ku violensia. Stop ku violensia. Si Real Brunet tambe ta bai kalentá. E number 23, Ryan Babel. Babel. Ryan Babel ta drenta. Ryan Babel di Hulanda, no? Bernardes. Ashar Bernardes. E ta lòp e bala den área grandi, kabesá, pumpa Pèmpèn. Sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. E bala ta bèk den tereno, pa Flamingo ta da. Atakando Joey, Pèmpèn ta kita e bala limpi limpi. E rechaso ta bini, e ta kai serka e hungador ku ta bai krusa. E kruse ta bai bira tiro di skina na fabor di ekipo di Sake di gol. Sake di, sake di gol e da. El a dal den kurva di Joey. Nos ta tomando nota ku Nigel tambe ta risibiendo tur e instrukshonnan final serka su coach i tambe pa e bai subi pa loke ta trata e ekipo di Vitesse. Nigel Valerian. E bala ta yega serka Sprockel. Sprockel ta perde bala ku Emerenciana ku ta bai den atake. Emerenciana, Emerenciana ta sigui kore. Emerenciana ta den area. E bala bai lag'el un tiki. E bala bai lag'el un A mi tiki. tin miedo hoor ku Sprockel sigui mishi kuné pe djis tira su ku pa bou nan. Ma el a kore ofer el a yega na e rand di e doelgebied e mester a. Lori bala kaba. Lori bala Sí, kaba. korekto. Sake di gol. Un toke di dje a sali un tiki largu. Sake di gol na 78 minuut. Vitesse 1, Flamingo 0. Ainda hopi kos por pasa. E partido aki ta leu di termina. Sigur, sigur. Bala ta bounce rechasá pa Trinidad. E ta kai serka Beckman ta dominá. Beckman kòrtiku bon pa Berry. Berry, tremendo volante di Vitesse, ta entregá e bala un tiki dilanti pa Ajax ku ta lora bai riba e banda robes. E ta haña Alexander, Alexander di Tacosito, su pase e buta akinan, ta e hungadornan di Flamingo, Rojon, ta entrega e bala na Meyer, Meyer ta bai dal e cambio completo buscando Frazier, Frazier cabesazo di Pempen ta bini, ta bira saca di banda pa Flamingo, bala largo saca cu man ki pura, ora cu Frazier ta sigui tra, bala sali, e bala sali, e bala sali. E ta bira sake di banda pa Vitesse dilanti 1-0, 78 buscando 79 minuut. Ryan Babel, arbitro ta pita. Tiro liber na favor di ekipo di Vitesse. Djarason, Independiente contra Uruguay. Uruguay contra Independiente. Barry buscando Ajax. Ajax pa Alexander. Alexander ta entregu'é mas patras pa Sprockel ku ta buskando Robinson. Abriendo e bala ku Nathan. Nathan den parti defensivo tokando pa Papa Isenia, pa Barry. Perry, e bala ta bounce, drentando di cabes y nan ta pen-pen. E bala ta resulta cerca e hungador cu ta Trinidad. E ta slice, saca e bala na banda kitando peliger fo'i su curpa. Saca di banda pa Vitesse. E partido ta uno zero pa Vitesse. Bek den tereno cerca Berry e bala den momentonan aki. Tocando patras pa Robinson. German. German ta toca cu Nathan. Buscando Letterboer te parti defensivo. Tocando e muchanan di Vitesse. Di links rechts. Nan ta bay dilanti, nan ta bin patras. Nathan ta bay ke pase largo. Riba e banda drechi buscando e hungador cu ta Babel. Ryan Babel ta domina. Ryan bringando e bala hunto cu e hungador. E mucha Flamingo ta gana e bala cu Fraser. Fraser, Babel ta bolbe pasa kita e bala. Awor ta Barry. Barry ta haña Papa. Papa ta bai tira. Papa no ta tira. E tin kende buraku bon ki nan pa Ajax ta tira! Bandera bai laire kas e kas ta bon traha. Kambio pa e ekipo di Vitesse. Nos ta haña ku Nigel Valerian ta bai drenta e partido. E number sinku di e ekipo di Vitesse ta bai sali ku ta Beckman ta bai sali. E tin un hel tambe. Ta kere spare Sí, pa por sigui sigui kuné den e siguiente parti yega na ochenta minüt. Kambio, Blackman ta sali, Nigel Valerian ta drenta. Nigel Valerian, mucha hòmber ku a drenta den su promé wega na Boneiru, sinku gol riba su nòmber. Hombo. E bala ta serka Emerenciana. Reina, e portero tin e bala pa Clemencia. Clemencia ta pone Veneciano na careda, pero e pase no ta yega. Sprockel ta gana e bala, ta ponele pa Berry cu ta cabeza, drentando di cabeza Clemencia. Bala ta cay cerca Valorian. Valorian ta tira, no, e ta tira, e ta arma, no, e ta perde e bala, arbitro ta pita. Un pushamento. Di trai lomba, trai lomba. Correcto, si. E un gala di trai lomba. E banki di Flamingo no ta contento cu e apreciacion di e arbitro, pero. Ami ta bisa bo, e hugada ay Ta ta tremendo si un jugador cu ta un ot opcion e keda mi. Si, opcion e keda mi, verdad. Y pasobra Valorian ta bay harma, ta tira pasobra e tin e gol su dilanti. E lo wòrdu pushá. Ja, si. Ke men di ora ei, ya, bo bo ta bo ta saka for bo balansa, bo no por bo no hasi nada. Tiro liber pa Vitesse cu ta dilanti uno sero, tin cambio. Cambio den ekipo di Ken ta bai sali? Number sinku ku ta Meijer ta sali. Meijer ta sali. Anto e coach mes ta drenta. Te? Ritza ta drenta. Awor nos ta ban wak ki ta bai sosede riba tereno. Meneer ta ripitié lokual ku el a hasi laatste. Awor ki si, el a drenta tras den e score. Si. Tambe kontra Uruguay. I el a gana e partido. El a gana e partido ku ekipo di Flamingo. Ban wak kiko ta bai sosode bia aki ku La nos keda yam'el Anita. E number dos Nete tambe ta sali. Anita su su fam ta to. Si. Bo ta yam'e bon. No, na fama cambia bira Michelle. Si? Si. Na fama cambia bira Michelle. Si. Un jugador tambe drenta pa ekipo di. Ta Burnett. Burnett. Burnett, si. Si. Un tiro e bala! E bala, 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 e bala! Gol! Vitesse! Nigel! Nigel ku a kaba drenta! Nigel ku a kaba drenta, Randy! Ni un Na ki defendé, pero e di no. Awor mi ta mant'é. Di tiro liber ba forma un free kick kontra Nigel Pentira. Ba put'é komo tiro liber e di ku tambe ta keda meun ko. Ke men di tiro liber of tu kon tu manera e ta but'é den gol. Esei ta bon. Esei ta Awor nos falta un alrededor di seis minuut. Hopi kos por pasa ainda pasobra mi por bisa bo a mira weganan na Boneiru ku un ekipo un ekipo dilanti i a bin empatá e partido Renny. Korekto. Nos ban wak kita bai pasa. Arbitro tin bai papia ku e hoben emerenciano ku tin ku korda ku nos tin un lema. Korekto, korekto. Nos tin un lema, anto laga nos praktiká e lema, hunga ku pashon. Emerenciano. Sin no ku agreshon. Hunga ku pashon, no ku agreshon. I nan ta bai papia ku e hungadó ku ta A emerenciano. papia kuné un ora pasá kaba, un ratu pasá. Nan ta yam'é, nos bai wak ki ta bai pasa. Karchi el ta kai p'e, i e karchi el ta korektamente. Korekto. Sí. Hunga ku pashon, no ku agreshon. T'esei ta e lema. 100%. Lema di FFB. I e refrinan. Na 85 minuut e hungador ku ta Sarik, Sarik, Sarik Emerenciana. Emerenciana a risibí karchi hel pa hugada no bunita. E bala kabesa pa Alexander, dominá pa Nigel, kambiando e bala pa Babel. Babel ta bai atake. Aki na Ajax a risibí. Ajax ta ka bunita nan ta tub'é. Karchi ta bai kai. Karchi tin ku kai. E number kuater tòg? Esei ta Terrence Trinidad. E no hay caso? No. Clemencia. Clemencia, Clemencia. E no hay Pero caso. no hay, no hay. Afe ta ahí. Of awor e ta bay ahí, of e ta bay conversa kuné. Ah, el a papia kuné. El a papia kuné. El a pordoné, el a El a pordoné. pordoné. El a El a pordoné. pordoné. Sí, ah, sí, ta un, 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 un Gabi ataque, un, Casi, ata un un ataque ataque pa libre. prominente, sí, correcto. Pero ya. Sí, sí, sí. Sin duda. Pa ekipo di Vitesse gana dos pa nada 86 minuut. E bo mira ku um, Ashar mes a bin den punta kinan. Nan a bin ku nan kuater pa e kontragolpe despues di tiro liber aki. Papi Sena tras di bala. Yegando na 86 minuut. Ku su pia links. E architekto. Tras di bala. Renny. Papi Sena wardando pitazo di Milan. E pitazo ta ahí. No, tin cambio. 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 E partido. Number 4. Flamingo tin un cambio aki. Ta bai sali for dje wega. Clemencia. E ta kere pa evita ke le por haña un karchi, no? Paso tin un par di wega ku ta interesante name pa ekipo di Flamingo na kaminda. Na tin, na tin e hueso duro ainda. Sí. Vaya. Y Ah, cambio, ah, nos wata ken a drenta e partido. Bo ta wak pa mi? Sí, e number ah, 16. E cruce, Berry ta domina den área, cabeza, pero e tiro liber mester bira pa ekipo di Flamingo. Ora Isenia, ku Darren Isenia. Senia drenta e partido. Sí, ora Berry a domina e bala ku pecha kera bai tira un chilena. Pero el a kai tiki lat. Bernabé la, ah, Bernardes ta den parti defensivo. E ta entreg'ele na Anita. Anita. Sin borote ta cambia bala duro. Ta sali na banda, saque di banda. E ta pidi despensa. 88 minuut, nos ta yegando poco poco. Vitesse 2, Flamingo 0 te Bala ainda. cabeza. Saque di banda un bia mas pa Vitesse dilanti 2 pa nada, 87, 88 minuut. Atacando Vitesse cu Valorian. Ta dominá, e tin Bernardes riba dje. E ta keda ke bala, e ta traha ke bala Bernardes. Sake di banda pa Vitesse. Awor Bernardes lo ta den punta dilanti, el a bai den parti defensivo. Korekto, el a bai. El a bai defendé. Pensa ki el a bai defendé awor aki, e ke mi ta bai defendé pa mas no drenta, no? Paso bo tin ku kòrre riba bo doel saldo tambe aki Korekto, rato, no? korekto. Paso bo pa via di doel saldo bo por keda afó. Juist. Bernardes, un pitazo aki, ki tin aki? Ki ta bai pasa aki? Algo ta pasando na ban e fourth official. Nan ta pidi pa saka un Adolfo riba banki, nos ban wak. Nos ban wak de ke nan ta bai kore ku refi riba banki. Sí. Kashi, un kashi ta bai kai aki. Kashi kòrá pa hungadó. Kashi kòrá. Kashi kòrá pa hungadó. Pa So ta coach. kua esei. E hungadó a baga apa sigur mi. Of ta e e masajista, e masajista. Masajista e kashi kòrá. E masajista e kashi kòrá. Ok. E wega ta na ultimo minuutnan aki. Renny y tambe Rey poco a poco e ta un tiki tension y Juene no ke perde. Y ta pesey por ta bo ta haña cu e reaccionnan riba apreciacion di e arbitronan. E hungadornan mester keda corda riba e lema no. Si. Stop cu e violencia, hunga cu pasion, no agresion. E bala cabeza pa Papa Isenia den area, portero Letterboer ta sali, e ta drumi, ta trece trankilidad den ekipo di Vitesse. Un, A dos, pone tres, kuater, sinku hungador di Jack tambe bai calenta aki. Damascus, e bala di Per buscando Valorian, e bala domina akinan pa Trinidad, e ta entreg'el na Emerenciana. Emerenciana purba bai laga Sprocket, Sprocket den kapia, e ta keda ku e bala Barry, entregando na Papa, Papa pa Ajax, bek pa Papa. Kuater minuut mas nan ta duna di wega, Papa ta sigui den atake, Papa ta sigui bai, Jinga laga Jinga ta cruza den area, Joel tin e bala den su gobi. E ta ponele abou pa Bernardes. Bernardes ta dale bala duro dilanti buscando Joey Scolet. Boer ta sali na tempo e ta remente mandele back pa Joel. Di keeper pa keeper. Hombre. Otro mas. Joel na laire ke bala den circulo central. E 90 minuut a yega na duna 4 minuut adicional. Perry ke bala. E bala ta rechasá. E ta kai serka Bernardes. Bernardes ta dale un bia mas dilanti buskando Anita, pero akinan Anita drenta fuerte. Arbitro no ta pita. Atakando ekipo di Flamingo. Bala dale man penalti. No. No, no, pafó, pafó e ta. Net, net pafó. E ta net pafó. Sin mi e ta net pafó. I e ta bai haña karchi. Karchi hel. Pen Pen ta haña karchi hel na di 90 plus. Un tiro liber di atenshon innesesario. Kaminda bo ta ganá, bo ta hasi un kos asina. Kin ta na nodi? Bo ta ganá. Hunga rustig. Tiro liber, ama kere ke ta ta den área. No, no, e ta net net pafó. Sí. Pafó e ta ta. Ke men El a sali di bon tog. Sí, korekto. El a sali di bon tog. Un barera di dos homber formá pa Vitesse. Vitesse ganá 2-0. Nos falta un par di minuut mas pa bai. Por ta un, un dos minuut i mei asina. Despues ku nan a duna 4 minuut adishonal. Ashar Bernardes tras de bala, preparando aki ku su ku bo ta mira ku su kompañero number shete ku E tiro balèt na purta saki bala. E kabesaso di Babel. E ta kai serka e hungador Roshon. Roshon tin ku laga e bala bai. E tin ku rege bon den buraku. I laga e bala sigui kore. E no ta laga e bala sigui kore. E bala ta den área grandi. E ta kai serka Joey. Ku e bandera bai laira. Tiro liber pa Vitesse. Korekto, pusha den lomba. Randy pusha den lomba einan. Kambio, number number diestres di ekipo Alexander ta bai sali, nan ta hinka Pancheka den. Na di 90 plus Alexander. Alexander ta bai sali. Tiro liber pa Vitesse. Nos ta den último minuutnan Vitesse ta bai ku viktoria ku ta bo bisa práktikamente ta trese un trankilidat den ekipo di Vitesse. Babel, Babel riba e banda drechi koriendo, e ta krusa kompleto, Ajax ta risibí su so den área, e ta dominá, e ta tira! Tiro di skina! Hopi Ajax awe. Hopi Ajax awe. Ajax ta sigur sigur el ta el a move tremendo we kompará ku e wega lastu e ta hopi bon we. Anto ku e partido aki no por mira ku Vitesse a gana 2-0. Esaki ta na apenas di tres tiro di skina. Sí, E bia aki apenas. Nigel ta bai krusa. No, kòrtiku pa Ajax. Bèk pa Nigel. Nigel di se kara wak. Arbitro ta wak su oloshi. E bala rechasá pa e defensa. E ta bai kai serka Emerenciana. E tin Sprocker riba dje. E bala kitá pa Papa Isenia. Papa Isenia ta pidi e oubal na su fabor i e ta ñele tambe. E ta ñele tambe. Vitesse dilanti 2-0. Kabesaso. Otro sake di banda. Otro sake di banda pa Vitesse. Vitesse tin e tres punto. Korekto. Vitesse tin e tres punto den nan poder awor aki. Ai si. No, mi, mi, Antes esei ta nifiká. Ta sekonda na bira. Nigel ta tira. Rechaso den defensa. Nigel ta risibi e bala. E ta arma atrobe. Di punta e pia. E ta kambi'é. Krusando, buskando Bubble. Bubble ta put'é. E ta pèrdè. E ta pèrdè alí ku e hungador ku ta sali duru ku ta Michel ta bai di atake. Michel, Anita, Anita ta sigui avansá. Anita ta dal e bala largu dilanti. Robinson ta dominá. E bala ki ta akinan pa e hungador drentando fuerte tiro liber. Ora a drenta duru riba Isenia. Isenia, den e último secondonan aki Flamingo ta buscando tog wak nan por scapa. Sí, ku nan por evitá nan dun saldo bira mas grandi. E bala saca arbitro ta bisa warda e fluit. E tin cu fluit, corecto. E arbitro tin cu fluit. E instruccionnan di e coach di Vitesse con nan mester bay defende pa evita un gada awor aki. Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete hungador na rand. E bala seka Freja, Freja ta ke bon den buraku pa Trinidad, Trinidad tin ku krusa, Trinidad ta krusa, kita bon di kabes pa Robinson, tiru di Vleit, e bala ta serka Trinidad, Trinidad ta kap di area, Trinidad ta pone bala pa Veneciano ta tira, Bernat ta burta saka, Papa Isenia ta bai laira, kabesa pa Rojon, e peliger ta ketu bai, ora ku nan ta tumba Michel, tiru liber. Pa Flamingo. Si mi tin ku, si mi tin ku duna merito na Vitesse awe ta e portero. Korekto. Pa mi. Pero bo tin ku bisa e bala nan ta di skòp nèt riba dje tambe. E dos tiru libernan e ta posishoná tremendo den huki kòrtiku kaminda ku ne ta saka tur e balanan. Bon, manera bo ta bisa e bèrdat e tirunan ta hopi riba dje tambe. No ta tin kos ku no mester a bula, bo sa, pa evitá. Tras e bala un bia mas. Awor ki ta Rojon ta tras e bala. Sinku seis homber di eh, Flamingo. Flamingo ke hinka gol. Tan a bai. Flamingo ke hinka gol. Rojon ta tira. Portero ta saka e bala. Tiro di skina! Portero ta posishoná kaminda ku ne bala ta bai. Rèni, akinan bo ta mira no, kaminda ku bia pasá Flamingo bini ku un ekipo kompletamente yòn. I awe nan hasi e kambio, bo ta mira ku ne kambio no a resultá. E kos ei ta un kos hopi perfeo, nan tin bai den nan seno pa nan wak kina hasi. Bernardes ta cruza y to esaki ta bay bira tur cos tambe dje partido. Arbitro a wak su oloshi atacando Vitesse. Atacando Vitesse. Damasca ta pone bala pa Ajax. Ajax ta bay di atake. Ajax ta bute bala riba su pia robes. Su pia drecha ta tumbe. Arbitro ta pita. E pase buta den buraco pa Papa. Papa jinga laga jinga den area. Jinga jinga jinga. No por domina e bala. Bala ta sali. E ta bira tiro di skina. E di kuarto tiro di skina pa e ekipo di Vitesse i awor ei dikon e arbitro no a fluit? Pasobra ta un lei di ventaha. E hungador a wòrdu pasá abou pero su ekipo su kompañero a risibí e bala pa sigui bai dilanti. Si, i e kompañero ta tini ei e por a bai bira gol. Korekto. Awor ke Ajax ta keda abou un ratu nos ta bai e lema ken ta sinta mas. Ken ta sinta mas? Un tremendo partido pa nochi si Renny Rey. Sí. Bon bataya pa tur dos ekipo. Bon bataya pa tur dos ekipo. Bon dirigi pa e arbitro tambe. Tremendo. Tur kos tabata bon. Bon awe nochi. Ta tin gol tambe. Bo ta mira kaminda ku un kos si ami ta remarka Flamingo den un wega di bia. Ke men nan prome wega nan a bini ku un ekipo yòn, kore hopi, move hopi, awe tòg nan ta kue bòl te kambi'é bin ku otro hungadó mas madurá i tòg bo ta mira ku nan no a logra hinka ni mitar gol pa ku e tim maruga komo se bisa komo komo bisa e palabra Marka? si Marka ke men di diferensia. esei hopi hopi ku hopi ervaring mi bisa asina. E kruse den área Taki na Berry ta domina den área Berry rechazo de defensa saliendo Flamingo ku un pase largo dilanti Ya. pitazo final final di enkuentro djawe Vitesse ta sali dje porta grandi. Ami ta bisa boso, e e e e estrategia di Flamingo pa mi ta tin ku kuminsá ku e hungadornan ku a bin for di Kòrsou, anto lo mi a preferá, ami ta kere komo coach lo mi a kuminsá mi wega mi mes komo Anita. Anita den e wega aki, si el a kuminsá e wega, lo e tabata ta un piesa klave pa e ekipo di Flamingo huntu ku esunnan di Kòrsou. Bo bo ta bisa esei, ami ta kere Renny, never change the winning team. Ba gana bia pasá bo ta sali kuné anto bo ta adapt'é. Asina ami ami ta hasi, ami esun ku m'a gana kuné e por tin un pii palu mes den dje ma m'a gana kuné mi ta sali kuné. Mesora ku mi mira e pii palu ta bai robes mi ta sak'é mi ta pusha e otronan. Bo ta komprendé? Anto esei ta ami su pensamentu. Never change the winning team. Ami sa ku bo ta mira esei. I mi ta kere mirando e partido ku a transkurí asina aki, yegando 90 minüt, e ekipo di Vitesse a sa di gana ku dos gol. Bo bisa bo sigur dos gol masha bunita mes awe nochi. I asina nos por bisa bo ku oyente i tambe siguidónan ku Flamingo a sa di anotá ta tin Nuwak ocho tiro di skina y e ekipo di Vitesse kuater y golnan anota pa Nigel Nigel Varian un tremendo tiro liber na anto nos tin tambe gol anota tambe pa e ekipo di pa loke ta ban pa e entrevista ku nos bai ku Siki. Akinan nos ta huntu Akinan nos ta ku Nigel, Nigel a win e gol ku a kaba di sea e partido mes mes. Bo sintimentu despues ku e partido aki a kaba? Ya, e sintimentu ta bon, nos a train duru pa nos bai kaka e viktoria, anto bo ta mira e resultado di train duru. Awor kon e e e partido mes, kon bo esnan spera Flamingo? Ta un kos ku bo esnan, un team ku bo esnan a spera kon el a bin bataya kontra di bo esnan? Sí, nos a spera esei, p'esei nos a train den training pa nos por bin, pa nos por gana e partido. Na final, kiko nos por spera di Vitesse i di bo mes personal pa e siguiente weganan di Kaya seis? Pa Vitesse bo ta spera men Vitesse, men kayente, anto pa mi bo ta spera e golnan tambe. Ok, tur kos bon i éxito. Danki. I e Nigel, e autor di dos gol ku a sa di sea e partido di mende un tiro liber pa ekipo di Vitesse ku a bai ku e skor di dos pa nada riba ekipo di Flamingo. I mas ku klaro nos por kòrda nos oyentenan ku djarason, djarason tin un otro partido di futbòl ora ku Uruguay ta bai enfrentá ekipo di Independiente. Nos a bai mesora pa nos siguiente entrevista. Nos tin e siguiente ku ta bai wòrdu skohé, Ajax Anthony di Vitesse ku a hinka e promé gol awenochi pa Vitesse. Ajax, pabien. Nos tin Ajax nos Nos tin Ajax Ajax. Pabien dje partido y como ta haña cu e partido bay? Bon, danki, bon nochi tur hende. Pueblo Boneriano completamente orguyoso di henter mi corazon pasobra nos ta traha duro pa nos por logra e logronan aki. Anto mi ta hopi contento cu mi team pasobra mira mi team a bringa di corazon. Anto esey ta locual cu ta motiva mi y esey ta locual cu mi ke pa motiva tur e muchanan na Boneiru tambe. Si bo tin un team cu ta bringa di corazon bo tambe ta crece. Esey mi ke pa mi team keda haci manera awe ya pa asina nos por trece un otro futbol anto un otro un swer. Bo comprende? Nos ta kere den Dios y nos ta kere den nos wega y nos ta bay honderd por cent pa nos logro. Kere den nos, kere den nos. Kiko nos por spera di Ajax y Vitesse mes pa e siguiente partidonan di KSC? Bon, Ajax mes ami ta gewoon un bala di curason. Ke meni Ajax mes no, mi ta kere den mi team, des hunto nos ta bay logrele e metanan cu nos cada un ke. Y stap for stap mi ta mirando y ta logrando. Ke mende awor akinanan nos siguiente stap ta gewoon kaya kuater. Esei ta nos focus. Lo kome kaya kuater, ta den kaya kuater nos ta bin ke sous pa hendenan mira mes mes. Kere den nos. Bon, danki. Por ultimo, bo mensahe pa e fanatikonan di Vitesse ku ta mira awe. Wak, fanatiko Vitesse, no Vitesse so, fanatikonan di futbol yega apoya nos gewoon. Ke mende no ta importa kua team bo ta, apoya futbol, si bo stima futbol bo ta bin apoya nos pa duna e futbol un bunita swer. Ya pas'é nos tur pa gosa. Paso kon ku bai bin ta un Boneiru tin i nos tin ku lucha p'e, ke men i huntu nos ta bira un. Yega tur hende, apoyá tur wega mes. Stadion mester ta yen tur wega pa nos por disfruta. Danki. Ok, danki y éxito. Danki. Abosan tambe. Sigui bon trabou. Nos a bai pasa mesora pa e siguiente hungador, Ashar. Ashar Bernardes ku a debuta awe nochi pa ekipo di Flamingo. Acha, komo mes ta bisa, komo mes ta haña anto ku bo debut a bai awe kontra di ekipo di Vitesse? Bon, bon nochi tur hende, bon nochi. Bon, el a bai hopi bon si, pero souiso tin kustumá ku e team, pa asina nos bin bèk pa nos kue nos puntonan. Ki nos por spera di Ashar Bernardes den e siguiente weganan di huntu ku Flamingo? Esei ta nos ta spera ku bon, pasobra awor aki mi tei pa train ku nan, pa mi konosé hungadónan, souiso e kos ta bai bon e ora ei. Awe ta promé wega, tur kos ta bai trae lomba, nos ta bai pa nos sigui pa nos kue kaya kuater pa nos bai final. Por ultimo, ki e palabra di pa e fanatikonan di Flamingo ku ta mira bo? Bon, fanatiko Flamingo yega gewoon pasobra nada no ta pasando. Men di nos stay back, kaya kuater, final sigur Flamingo. Ok, danki. Éxito! Danki. Esei tabata Ashar Bernardes ku a debutá awe. Nos tin un mas awe. Nos tin e coach, e hungador di di Flamingo, Anita. Anita ta bai ta e nos e ultimo. Anita, komo mester haña partido bai desde banki y subiendo riba tereno. Bon, prome lugar bo nochi na awe tambe bo televidentenan, bo radio escuchanan. Ya, futbol e tabata bayendo bon, dos pifio, un bala ku un hungador di Merepa ta bira un gol, a faya na do otro kosta. Anto djai banda na un free kick, un bala para ku tambe bira un gol. Entonces pa mi e futbol por mihó pero mi no ta haña ku nos ta malo. E ekipo di Vitesse, un ekipo ku bo a spera ku lo ben haña, ku lo bataya ku bo manera nan a bataya e anochi? Ya, nan hunga nan futbòl, nos hunga nos futbòl. Ya, souiso e futbòl ku nan hunga ei ta kos ku mi a spera. Anto manera mi a bisa bo kaba, e pifionan nan a aprovechá nan hinka gol. For de rest, mi no ta ñe ègt. Por ultimo, kiko bo por bisa bo fanatikonan di Flamingo ku ta mira bo? Kiko nan por bay spera di Flamingo pa e siguiente partidonan di Kaya seis? Bon ya, kare di bini nan kaba. Nos ta sigui hon, sigui bin apoya nos, nos ta bin full swing. Pa e siguiente wega bo nos kue nos tres puntonan. Ok, danki hopi éxito. Bon, felis anochi. Esei tabata Anita, e director tecnico, cu por cierto tambe a hunga awe pa equipo di Flamingo. Nan a bai cu e ah, e derota. Awe Flam Vitesse a bai cu e e e Vitesse a bai cu e victoria. Awe dos pa nada riba equipo di Flamingo. Gol anota pa Ajax Anthony y tambe Nigel Valerian. Y di parti nos tambe esaki tabata tur cos. Nos ta e siguiente partido cual ta djarason ora equipo di Uruguay ta bay enfrenta equipo di Independiente. E cosnan ta sigui bira interesante. Candela sigui enjoy e ultimo oranan di Digitata y nos ta te djarason cu Dios su beder.